Rapper na ba. Ofeli kasɛ mi na zi yazo. Come with money kasɛ kudi yazo. Ite zi man kine nɔ ko nɛ ma tsɛ, konɛ kaa ze tsɛ ji po nɛ wɔ wa kpɛ. Ye nane o ni nyɛ we nɛ ma pɛ. Kaa pɔ ni kɛ ma si ngwe ko si nɛ fɛ. Yo ɔmɛ hu sumɛ mi ji yango forget. Benɛ pee ma na nɔ ko nɛ ma kɛ forget. Lɔ i sɛ kaya bi ma hu ke mi ni pui pee. Yo ɔ ni ngɛ ngɔ yɔ na tsɛ lɛ ma ke. Ni ke dear don't give up ya nɔ no pay. He nyɛlɔ ɔmɛ ya wo mi kɛ ya nu gbogbo. Na ngɛ la nɛ ma ba ni o Dangme Showbiz be ɔ su ngɛ Prime City TV nɔ. Kaa bɔ nɛ o le nɛ wa peeɔ lɛ daa hɔ gbɔkuɛ ɔ, wa maa tu munyu kɛ kɔ wa fia mi kɛ hɛ jajemi níhi nɛ a ya nɔ ngɛ wa Dangme zugba a nɔ, wa Ghana ma kɛ mahi kulaa nɛ a bɔle wɔ. Tsale, o pi le bɔ nɛ wa peeɔ lɛ ha mo, mo wo phone nɛ o fia nɔ ko, nɛ lɛ hu e fia nɔ ko, nɛ de lɛ ke Dangme Showbiz ma nyɛ, Irene Amaki e ba wo song. Wa maa kpɛ ní ha mi tsuku tsuku tsuku. O pi le bɔ nɛ wa peeɔ lɛ mo. Mwɔnɛ ɔ program ɔ, i wo lɛ kɛ je he kpa ko kulaa, i wo lɛ kɛ je V-Pub nɛ ngɛ Lower Prampram ngɛ Wo Nyama mi. Tsale, mwɔnɛ maa pee gbeye gbeye gbeye. Wa sponsor kake nɛ lɛ hu e ngɛ mwɔnɛ ní tsumi ɔ, e ngɛ ní tsumi ɔ se nyɛɛ, aloo e ngɛ ní tsumi ɔ se tsitsi ji wa tsɛ nɛ wa tsɛɔ lɛ Enoch Tɛɛ Mensah nɛ ngɛ Canada. Wa tsɛ ko Enoch Tɛɛ Mensah, nihi fuu le lɛ kaa Osa. Mwɔnɛ ɔ e ngɛ ní tsumi ɔ e ma de bɔ. E ke la ko ngɔ, kiyani la ko ngɔɔ e nya. Kɔlɛ mua nɛ waa bu jamɛ a la tue nɛ wa ba peeɔ tɔɔ lɛ. Wagwan for me girl, eh? Yeah, better way. We dey come feed Nikki Wera. Body ruler. Who be the king? Who get the crown? Who be the ladies, the mama? Who wey dey run the town? Tell me who be the king? Who get the crown? Who be the ladies, the mama? Who wey dey run the town, town? Bolamba tem ne suwe ne be she ye change kan fo, yeah. I drop down the banger, then you see the street, it be me dey control, yeah. Dem no do nothing, it be we dey run, run things. Dem no get nothing, it be we dey run, run things. So, dem dey sing lullaby, it be we modify, so dem can't overstand. I'm in Fede. Dem dey claim dem a bad, dem say dem a whack, and they can't overstand. I'm in Fede. Dem dey sing lullaby, it be we modify, and they can't overstand. I'm in Fede. Dem dey claim dem a bad, dem say dem a whack, and they can't overstand. I'm in Fede. No do nothing, it be we dey run, run things. Dem no get nothing, it be we dey run, run things. Dem see the future, so dem no want feature. Empty barrels, dem a make most noise. Dem claim dem a kings, but dem no get crown. We step up with the sound, then dem start to frown, yeah. Beat dem up like a cheetah. Dem all the same, but I differ. Shallow minded, but I say man a deeper. They cannot handle my man a fire, eh, eh. Still up, eh, still up, right. We on top, rule them all. They can't stop. Who God bless? Man, I'm blessing in disguise. Still okay, still upright. We on top, rule them all. They want to stop man, but they don't know say man a harder than them. Bolamba tem ne suwe ne be she ye change kan fo, yeah. I drop down the banger, then you see the street, it be me dey control, yeah. Dem no do nothing, it be we dey run, run things. Dem no get nothing, it be me dey run, run things. So, dem dey sing lullaby, it be we modify, so dem can't overstand. I'm in Fede. Dem dey claim dem a bad, dem say dem a whack, and they can't overstand. I'm in Fede. Dem dey sing lullaby, it be we modify, and they can't overstand. I'm in Fede. Dem dey claim dem a bad, dem say dem a whack, and they can't overstand. I'm in Fede. No do nothing, it be we dey run, run things. Dem no get nothing, it be we dey run, run things. They wanna know who be the king, who get the crown, who be the ladies dem a man, who wey dey run the town. Tell me who be the king, who get the crown, who be the ladies dem a man, man, who dey run the town and the place too. Yeah, Kiani, Bagan from my head, yeah. Oh. Atamfo mutumi mi ajinyami. Body banger. Baga. Madina. The most wanted mix. I nya o he kɛ kpale kɛ ba. Mwɔnɛ ɔ ní tsumi ɔ, ni nɛ a ngɛ ní tsumi ɔ piae a ji Corridor Photos nɛ a ngɛ Australia, kɛ Concept Multimedia nɛ mɛ a ngɛ South Africa, Divie Radio ngɛ South Africa, mɛ hu a ngɛ ní tsumi nɛ ɔ woe live. Kɔlɛ Dangme nihi nɛ a ngɛ South Africa, o ma na kaa mwɔnɛ ɔ wa gbɛ fia, tsale wa ngɛ he fɛɛ ko, MTN everywhere you go. Ye yi ɔ mwɔnɛ ɔ kɛ je High Grade Beauty Parlour, High Grade Beauty Parlour, a ngɛ Prampram, opposite Deeper Life Church ɔ kasa mi nɔ. Ye makeup nɛ o ngɛ ye ɔ, e je Faceless Face, Faceless Face, Faceless Face. O ma na mɛ ngɛ Instagram, o ma na mɛ ngɛ Facebook, tsale mo follow mɛ nɛ a pee mo fine. O pi na bɔ nɛ wa peeɔ lɛ ha. Mwɔnɛ ɔ ní tsumi ɔ, wa wo lɛ live ngɛ V Pub, Lower Prampram. Mwɔnɛ ɔ ní tsumi ɔ, e tsɛ Shoto, CEO Shoto, lɛ ha wɔ he blɔ lɛ wa ngɛ ní tsumi ɔ, wa wo ní tsumi ɔ kɛ je V Pub kɛ ba ngɛ mo hae. Mwɔnɛ ɔ ní tsumi ɔ, tsa piami nɛ a ke too ní ma pee, i kɛ ya, a mi tse ya hla nyɛmi komɛ, young guys, fresh fresh. I wo mɛ kɛ ba, by popular request, i wo mɛ kɛ ba. Kase bi, mwɔnɛ ɔ i ngɛ surprise ha nyɛ. Prampram kɛ Dawhenya bi, mwɔnɛ ɔ i ngɛ surprise ha nyɛ. Nyɛ ye. Sabi ye nɔ ko lolo. Oh, nɛ DJ Song ngɛ yɔ nɔ lɛ. Gbeye be. Na sort me out na. Oh, lɛ e bua jɔ. I be mɛ introduce, i be nɔ ko de, si ma ha mɛ he blɔ nɛ mɛ tsɛ mɛ a de wɔ nɔ ko bɔ ko kɛ je a he. Tsɛko DJ So, AKA Abina Kɔkɔ manager. Ah, lɛ lɛ manager. Lɛ lɛ manager. Oh, try, try. Yo, first of all, ma da ma bi shi, nɔ ni mɛ na ngɛ wɔ yɛ kɛ nɔ ni mɛ na ngɛ wɔ tue bo. Enyɔ ni hu ma da wa boss nɛ ji CEO of Prime City TV nɛ ji Rooney. Mwɔnɛ hu ya pee ligbi ni ye bra kake e mami gbo. Ni mwɔnɛ wa sɛ lɛ kɛ ya e mami ɔ ya wo nimeli a dɛ. No we hia lɛ kpo, ma te Ga, ma te Ga, enɛ ɔ ngɔ i ki kpo. A tsɛ mi Alvin Nii Okai Kasabrɔfo. Se biɛ ni nɔ fɛɛ nɔ kɛ pɔ tsɛ ji DJ So. DJ So. DJ So. No we emi ji CEO Full House Media. I ngɛ into event. I ngɛ recording studio. I'm a producer myself. I kpale tsɔɔ ni bɔ nɛ a fea musical instrument, keyboard, bass guitar, flute, a lot, a lot. Lɛ rich man ji mo. Tsɛko, a nɛ ke le mo, se mo lɛ mo tsɛ mo de wa. Ah, o le mi bo, ye sure kaa ja nɔ lɛ ma bi o ma le mi. Se a tsɛ mi Ofoi Asigbe. Nɛ a le mi kaa Ras, AKA Ras TVC Ofoi. Kaa bɔ nɛ i de kɛ sɛ lɛ, i je Kase, Kase lɛ je, amɛ ji CEO of RTO Medium. I'm into blogging, I'm an event organizer, I'm a writer. Kɔkɔ ma tu ye munyu lɛ, o be ya gbe mɔ nɔ. Kɔlɔ, ma nu e ko lolo. Nɔ kɛ tsa nɔ. Ah, kaa bɔ nɛ i de mo, mwɔnɛ ɔ lɛ ni agbo, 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 la mi tsi pee selection. Like ba, wa ngɛ wa ní tsumi, mwɔnɛ wa ní tsumi wa ngɛ mi sɛ nɔ ke, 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 ke. E tsɛ TBC. Last, wa tu munyu, DJ So ngɛ he nɛ wa tu jamɛ a munyu, wa kɛ ba levels, wa tu munyu kɛ kɔ wa Dangme artist ɔmɛ a branding. A be se mwɔnɛ ɔ nɛ o ngɛ he ɔ, i ngɛ ma bi mo kaa mɛni o ngɛ nɛ o ma de ngɛ wa Dangme artist ɔmɛ a branding. Yes. Branding ɔ, nitsɛ ɔ, kɛ branding ɔ. I mean, nɔ ni ma ni na ji ɔ, wa Dangme artist ɔmɛ a hia seminar. Like, e sa nɛ a hi ɔmɛ kɛ hi si. Nɛ wa kɛ mɛ nɛ tu munyu kɛ kɔ be nɛ a ma hia, because branding ji nɔ ko nɛ e hia ngɛ nɔ fɛɛ nɔ ko mi. Lɛ branding ɔ, kɛ branding ɔ, e sa nɛ o le o he kɛ nɔ nɛ o ngɛ hlae. O na, lɛ ma help mo kɛ branding ɔ, lɛ branding ɔ, it comes in identifying kaa, oh, nɔ ni ngɛ pee nɔ nɛ, ke ya fia, oh, i ji gospel artist. Be nɛ a pee kɛ fia e line ɔ nɛ. I ma pee ke be kɛ pee, kɛ o dlami mi hu e ta branding ɔ he, kɛ níhi nɛ o ma de. O na kɔlɔ, at least sometimes, e sa nɛ o ma hi nɔ ko nɛ ma manage o content. Because wa artist ɔ ko fu ngɛ po nɛ ko ya a social media handles, níhi nɛ a ngma, kɛ níhi nɛ a kɛ lejɛ ɔ fɔ. Like, ko e tsɔɔ kaa artist ji mo. O na, ke artist, at least, o ko ma kɛ o picture kɛ fɔ o studio sections. Aloo ko ngɛ ko nɔ ngɛ lala. O na, aloo o po picture ko fine. Ɛhɛn, lɔ ma se Ko ma yɛ sometimes this kind wa artist o ma na a ye si ngɛ pa be komɛ nɔ ma na ní komɛ ngɛ. O na lɛ kɔlɔ ko nɔ ko la nɛ ba wa mo. Lɔ taflatsɛ wa wo da kɛ ní kɛ fo ngmɛ mi lɛ. Wa po picture lɔ kɛ nɔ ba wa mo. Which is o su kɔlɔ nɛ o hi o he. O na so ma carry o he kaa nɔ ko nɛ ngɛ nɔ ko hlae. Lɛ ko ngɛ nɔ ko hlae, e ngɛ be nɛ ma present o hia nɛ ma ba o asimasi nɔ ngɛ nɔ ko hlae. O na lɛ, e sa nɛ always ɔ, o ní nɔ ngɛ pee ɔ, o delivery ɔ, you must be consistent. Nɛ ko nɔ ko pee ɔ, o he pee daa nɛ. E sa nɛ o de ke o, a ngɛ nɔ ngɛ pee kɔ mi ya pee nɛ, dabi dabi. O brand ɔ, nɔ nɛ o pee ɔ daa nɛ lɛ ma identify mo nɛ. Wa ma ke nɔ ngɛ yɔ nɔ, nɔ ko ngɛ nɛ, nɔ ko nɛ na ngɛ o he daa nɛ ɔ, ma ke identify mo, always ɔ, ke na o, a ma ke nɔ nɛ. Ligbi nɛ ma tsake pɛ, ja ma tsɔ ko be o se nyi hu. Yes. DJ So. Yo. Last ɔ, wa Dangme artist ɔ kake ngɛ brand issue nɔ he ɔ, a tsɛ lɛ Kweku Origin. Kweku Origin ke mɛ Dangme artist ɔ ba ngɛ a ma de bɔ. Kɔlɔ branding ɔ, e sa kaa wa pee tu, wa nya nɔ tso, wa nya nɔ tso ngɛ branding munyo, mi nɔ ngɛ. E de fu se nɔ kaa nɔ nya fi ko pɛ nɛ. Emi, one way or the other, Kweku Origin e nɔ ngɔ wa nga mo. I yɔ kaa tapi e ya ya mi nɛ wa ngɛ hlae. Ke sɛbi a ke branding, branding nɛ Kweku Origin lɛ e na lɛ kaa a bu fu nɛ e nu nɔ ko shɔ. One way or the other, mo po wa ngɛ lɛ pia koni e yɛ he. Ni we bi ɔmɛ nɔ nɛ a ngɛ dee ɔ, ní nɛ lo. Ke tapi ní nɛ po nɛ still e ngɛ pee po, wa ngɛ lɛ pia nɛ kpale pee nɛ ya hɛ. Tsɔ na. Ni wa ngɛ nɔ ko nɛ a tsɛ lɛ identity. Ke o ngɛ branding ɔ mi ɔ, a sa nɛ o hi identity nɛ ke jokuɛ po e wo phone, nɛ ngɛ phone ɔ mi gu, nɛ na picture nɛ, aloo na look ɔ nɛ ba na kaa, ah, asimasi ji nɔ nɛ. I study Dangme artist ɔ mɔ, i na kaa a be jamɛ a nɔ. Ni identity nɔ, o baa hyɛ o style of music, kɛ the way o baa portray lɛ a. Ekomɛ nɔ ngɛ traditional songs pee. So traditional songs ɔ nɔ ngɛ pee ɔ, a sa nɛ o look. Ke wa na mo, a sa nɛ wa na traditional wears komɛ aloo o nɔ fɛɛ nɔ pee, a sa nɛ wa na kaa o ngɛ nɔ ko nɛ o ngɛ project. Tsɔ na, o bɛ nyɛ ba hi traditional songs pee kɛkɛ always wa a na mo wo jeans kɛ, you know, nɛ a sa nɛ wa na jamɛ a ní ɔmɛ identity ɔ nɛ hi. Ke a na asimasi, a na kaa asimasi nɛ. Ke a na asimasi, asimasi. Nɛ one way or the other, emi i sume ma tu munyu fu wa ba nɔ, se wa ngɛ wa nyɛmi ɔ pia konɛ nɔ nɛ ngɛ pee ɔ e pee lɛ mo. Okay. Ngɛ nɔ ko ma bi ke wa Dangme artist ɔmɛ nɛ, kaa ma nyɛ ma, mɛni nɛ a ma pee kɛ build a fan base. Ke wa hyɛ Shatta Wale, ke ba kaa Shatta Wale award scheme ko je ko piɔ lɛ Shatta Wale wo e kɛ kpasa lɛ ba kaa vote ɔ, ma na kaa tsa pi nyagba kulaa. Wa Dangme artist ɔmɛ nɛ, mɛni nɛ a ma nyɛ ma pee nɛ a fan base ma nyɛ ma pee jamɛ a nɔ ko? Pee nɔ. Mɛni ma de ji ɔ, Jamaica, a ngɛ proverb ko nɛ ke, you dance a yard before you dance abroad. Which means ɔ, ke o ma pee nɔ ko, ma je si kɛ je o we mi. Be o je o pee nɛ a ma se. Lɛ ko wa artist ɔmɛ fo ɔ, a li mɛ ngɛ he nɛ a ngɛ. Sometimes ɔ, social media mlɔ nɔ. It's true. O ma ni post ni ma nɔ ko ngɛ nɛ e like, se e hyɛ content ɔ. It's true. E le nɔ ngɛ pee, se nɛ e le kaa o, a ma ke ma like. O na, a ma ke ma comment. Se e li nɔ ngɛ pee tututu, e li nɔ ngɛ pee tututu kɔlɔ. Nɛ sa na pee ji ɔ, ami ke artist ji mi ɔ. What I will do? One, ke nɔ ko ngɛ e birthday ye nitsɛ po, I will go there, try to perform. Ke ni etɛ a le mi ngɛ birthday si ɔ, jamɛ a nu etɛ ɔ, ke mo a le nu etɛ ɔ, a ma jua mi a jamɛ a tsɛ ɔmɛ. Ke nɔ ko ngɛ e program pee, I will force and go and perform. Wedding po, I will just try. E ma su be nɛ piɔ, mɛ mo be ya hu o, mɛ la ba hla mo. Sell yourself to them. O na se a ma hi si nɛ a ngɛ amlɛ, lɛ a ngɛ he na kaa mɛ ji stars. O na no, lɛ it's not so. Sell yourself, go to the communities, perform to them. O na, bɔ nɛ a le kaa mi ji nɔ nɛ, ami nɔ ngɛ nɛ ngɛ biɛ ɔ nɔ se li mo. O na. DJ So, munyu ko ngɛ roundabout po ngɛ wa he kaa Lahi nɛ a puɔ ngɛ Dangme gbi ɔ mi ɔ, e hit o we? Oh, tapi ja. Tapi kaa Lahi nɛ a puɔ ngɛ Dangme gbi e hit we. Lami ɛ, i ngɛ dee ke nɔ nɛ a kɛ peeɔ Lami ɔ, e ji tricks. Tsɛɛ mi producer ji, nɔ ko baa nyɛ kɛ la nɛ ba studio nɛ waa tsue ní. Ma nyɛ ma hi si, e baa la Lami ɔ kɛ je he, kɛ je kaa 1 minute, 2 minutes, 3 minutes, 4 minutes, 5 minutes. Key hi si po ɔ, nɔ́ ko be nɛ e ngɛ ringing ngɛ e tue kaa nɔ́ ko biɔ lɛ nino ngɛ hlami ɔ mi. Nɛ jamɛ a nɔ́ ɔ, key nyɛ nɔ kɛkɛ nɔ́ ngɛ ringing ngɛ e tue mi. Tsɔ na, nɛ ke i ngɛ hlae nɛ nɛ ya ha Dangme artist ɔmɛ nɛ a ngɛ hlae nɛ a ngma hla. Ke o ya ngma hlami ɔ, ní komɛ ngɛ nɛ a sane o consider. O hook nɛ o ya ngma. Chorus ɔ, no ji the body of the song. Tsɔ, benɛ hlami ngɛ je ɔ, e ngɛ kaa bɔ nɛ o ngɛ presenting nɛ pee. Nɛ o ya ngma about love ɔ. First ɔ kɛ o ba, tsɛ o pee introduction. Imi ji kikɛ kikɛ. No he ngɛ hlami ɔ a tsɛɛ lɛ intro. No he intro ba de ke after, o ya commercial break nɛ o ba. No he commercial break ɔ ji ɔ, belɛ o kɛ chorus ma nɛ ba tsɔɔ nɔ́ nɛ o ma nɛ o ba de. No he ke chorus ɔ ba, piɔ, chorus ɔ ba tsɔɔ, kɛ o nu chorus ɔ nɛ kaa nɔ́ ɔ, e ngɛ munyu tue about love, e ngɛ munyu tue about awerɛho, e ngɛ munyu tue about nɛ. Yeah, no ma gbe na. No he ke verse nɛ ma, second verse ma. Verse ɔ nɛ ba tsɔɔ ke ngɛ chorus ɔ mi ɔ, enɛ, enɛ, enɛ. No he ní nɔ ɔ, e nu verse ɔ nɔ, enɛ, e sɔ he nɛ kɔ la chorus ɔ. No within first 30 seconds, 1 minute ɔ, e nu o chorus ɔ, hook ɔ e sɛ e tlɔ e yi momo. E tlɔ e yi. No he a sa nɛ jamɛ a tricks tsɔɔ tsɔɔ ɔ. Ta be kɛ po ba nɔ de rrrr. Se nɔ́ ko bu biyo kɛkɛ nɛ ba pee catchy. Terms komɛ. Ma add up to nɔ́ nɛ e de ɔ. Nɔ́ nɛ e de ɔ e ngɛ blɔ nɔ. Se nɔ́ nɛ e nɔ ma nɛ ke Dangme hla ya he tue ji ɔ. Ke wa a record hlami ɔ, e tlɔ phone ɔ, a se nɛ nɔ enyɔ kɛ etɛ eta. Se ke a mi ɔ, e ma su we nɛ ma he pen drive, ma copy song, ma ya pubs, ma ha mɛ, ma gba mɛ. Yes. A be DJ so ma fia hla. DJ so. DJ ɔ be fia in the sense that eko o wa send DJ ɔ, o pee hla lɔ o Audiomack link kɛ send DJ ɔ. Let me tell you. It's true. Ka check ɛ Sean Paul nɛ ngɛ outside Jamaica, ligmi nɛ e ya release e nɔ́ nɔ, e album. Audiomack e wo hlami kɛ send Ghana DJ ɔ ko nɔ́ nɔ, King Legacy. E send lɛ hlami direct ngɛ email mi. Dabi Audiomack. Tsa Audiomack nɛ lɛ ya download. O na sometimes ɔ, mo bu lɛ ɔ nɔ tsumi nɛ lɛ ɔ bu mo. E ngɛ fine kaa because lɛ ɔ ya jua mo ha ma. Wa nɔ, kɔlɔ at least ɔ, mo ha nyɛ ma respect ɔ. O copy hlami kɛ fɔ pen drive nɔ. Drivers ngɛ nɔ ma kɛ ha mɛ. The more nɛ o pee ja, the more nɔ ko nɛ e be hla tue bo, se nɔ ha lɛ ma ta kaa, ma bu tue kaa mi ke ngɔ ha lɛ e ta. Hey, se ye nɔ ni ma kɛ mo ma kɛ nɔ́ ko bɔ. Nɔ́ ji ɔ, o baa nyɛ pee hlami ɔ, se ke hlami e ngɔ ɔ, o baa nyɛ ya gba. Abe DJ ɔ, ani ma tsɔɔ mo DJ ɔ, emi kɛ o ha mi hla, o ha mi hla, nɔ ngɛ pressure, so, Charlie fɛ program. Nɔ nɛ kɛ o ngɛ pressure, ke i fia, ma je blɔ ma i fia kaa ní program ya kpa nɔ fɛɛ nɔ je, ma fia kɛkɛ i po video, kɛkɛ Charlie, tsɔɔ ngɛ hlami ɔ nɔ, ɛhɛɛ, kɛkɛ ma kɛ send mo nɔ na kɛ ngɛ send. Se hlami e ngɔ, no he nɔ́ nɛ ngɛ hia je ɔ. A sa nɛ waa pee hlami nɛ ma public demand, public ɔ, demand ɔ, kɛ ma ha mɛ, demand ɔ sɔ. Kɔlɔ lɛ, ní nɛ kaa bɔ nɛ DJ So de nɛ e tsɛ TBC hu de ɔ. Hlami lɛ, kaa nɔ ko ma de ke hlami ngɛ Dangme gbi mi e be hit lɛ nya ngɔe. Hla nɛ wɔ tsɛ kaa wa le ɔ, it's like a universal language. No, hla South Africa hla komɛ nɛ wa Francophone hlahi. Wa ní sisi se kɔlɔ Jamaica hlahi. Wa ní sisi kɔlɔ ka. Mo nɔ lectures a kasa. Mo tsɔ ma na bɔ nɛ nɔ́ fɛɛ nɔ́ ko ngɛ hyɛ ha. Mo nɔ ko bui munyu tue ɔ. Mo tsɛ moi moi. Prime City TV kɛ Dangme Showbiz kɔ fɛ nyɛ gbɔvu awɔ, nyɛ gbɔvu awɔ, nyɛ gbɔvu awɔ. Last ɔ ko ma kai ɔ, ma na kaa wa de more about Gome Award nɛ a pee last 2 years. But last year ɔ, because of COVID ɔ, e nyɛ we nɛ ba nɔ. This year, e ba nɔ lɛ ya bua he. Prime City TV, a kpee wɔ nine, Dangme Showbiz, wa je wa he kpo, lɛ wa de mɛ níhi, wa de mɛ about wɔ Dangme ma bi ɔmɛ, ke níhi ba, the way nɛ a include wɔ we. Itsa nene ní ka gbɔmɔ tsa ní sisi. Sunday nɛ ngɛ wa ngmɛ nɛ ji Hu ɔ, Gome Award a pee unveiling, nomination form kɛ nɔ́ fɛɛ nɔ́ ko a je kpo. Lɛ wa Dangme artist ɔmɛ nɔ nyɔ, TID Raps kɛ Minazi Yazo, a ha mɛ platform ɔ, a ha mɛ he blɔ nɛ a ba perform. Charlie, je nakai wa bɔ ma de, Prime City TV, Dangme Showbiz. Ko hyɛ ɔ, lɛ mo tsɛ ɔ ngɔ he pee, lɛ ɔ ma de ke brand munyo nɛ wa ngɛ tue nɔ. Wa Dangme artist a na he blɔ nɛ a ya perform ngɛ Gourmet Award. Mɛni lɔ ma de wa nyɛmi nyumu ɔmɛ, 'cause branding he hia o. Pɛ a represent wɔ ngɛ lejɛ ɔ. Ke branding ɔ hi pɛ, Dangme o he kaa next time a ma tsɛ wɔ lo? A be wɔ tsɛ. Kekleekle ɔ, Prime City, a bɔ mɔde saminya. Because nimli ɔ nɛ a ma pee Media Stakeholders Convention, wa mi ngɛ lejɛ ɔ. Yeah. Lɛ Prime City CEO question nɛ e bi ɔ, like, I was, because amɔ ngɛ ejwɛ kɛ ma be say, like, benɛ e push e be kɛ nɔ. Wa sumo. Wa sumo. Kɔlɔ, there's no wonder kaa a ha wɔ two artists. Kɔlɔ, wa ma sɔle kaa in the near future, wa work si ma je kpo, nɛ a ma na kaa no mɔ. A hia fu pe nɛ wa ha mɛ a. Se ko yɛ ni nyɔmɔ nɛ o kɛ fɔ nɔ nɔ, like, they are up there with their brand, TID, Mali Clay, ko na, like, be na, like, everything is on point. Kɔlɔ, there's no way nɛ a ma disappoint wɔ. Kɔlɔ mɔ lɛ. They will sell us there. Yo. Ma ngɔ blɔ nɛ nɔ ma da boss nɛ ji Rooney, CEO of Prime City TV. Ji ní tsumi nɛ ngɛ tsue ɔ, ní tsumi ya gbo saminya. Wa hia wali, wa baa kpa matsɛ bi pɛ Dangme le. Ní tsumi e be easy, ya kɛ ba tsuo a, e hia wa. No he wa brother, e ngɛ Dangme ɔ push kɛ ngɛ je kɛ wɔ tsuo a. Ligbi nɛ e ní nɛ ɔ nɛ ya tsɔ na kaa result kpakpa, nɔ́ ko kpakpa je. Piɔ ɔ, e ba lɛ kaa wa nyɛmi nyumu enyɔ, TID kɛ Minazi Yazo, a sa ní piɔ a ya Accra, a ya Ga, a gbo ɔ mi ní a ya perform. Ní fani mɛ. Tsɔ na, e ji Prime City a initiative, a agendas nɛ a ngɛ ɔ nɛ e kɛ mɛ su lejɛ. No he wa baa da CEO of Prime City TV kɛ Prime City crew ɔ tsuo a shi kɛ ha ní tsumi kpakpa nɛ a ngɛ tsue ɔ, a pee nɔ. Ye bɛ ma. Okay. I to e he, Dangme Showbiz Manyɛ, Irene Amaki. I to e he kaa, ma na kaa wa Dangme artist ɔmɛ kaa award ba ngɛ nya ngɔ. Chale, e ko nɔ mɛ mi wa o. Ko hi si, kɛkɛ nɔ ko send mo flyer, mo vote a. E ko ngɛ de that time ɔ nɛ, níhi wa ha mo. Lɛ ke wa to e he kaa wo award ɔmɛ la ba. Wa nɛ nɔ́ ko tsake we ngɛ he, e ko decoration la ma kɛ pee, a ma kɛ po picture, o pi na na kɛ po picture, o ya win award nɔ. E tsɛ TBC. Issue nɔ, aloo mo lɛ suɔ kaa, e ko award nɔ mo lɛ e hia mo, ami ko e hi, e ngɛ e nya gba. Okay, o je munyu ngua koko. Award bi nɛ e to, amu tsɛ last year win award ɔ ko. Se ko yɛ jɔ tso yi ní kɛ fo se tsumi. I na se ko ngɛ nɔ. Kite si ma yɛ bɔ, amu yi nɔ. Mo yi nɔ lo. Tsu anu, se e sa nɛ award ɔ be su nɛ sa nɔ́ ko nɛ piɛ he. Taflatsɛ ke kaplɛ po hu lɛ ta he ɔ lɛ kaa o. Nɔ́ ní yɛ piɔ, e se nɛ a mi na nɔ nɛ. Check how far. O na, se award kɛkɛ bu nɛ a ma mo tso, nɛ ma kaa fo se tsumi ɔ. Kɔlɔ, e sa nɛ wa ye kɔlɔ e fo, e sa nɛ o fo o future ke artist ji mo. Award lɛ award yi, kaa as an artist ɔ, award ji nɔ́ ko nɛ a pee nɛ e ma boost mo kaa o, nɔ́ ní ngɛ piɔ ma bi suɔ. Se at least ɔ sa nɛ o focus ngɛ ní tsumi ɔ nɔ. Nɔ́ i pee more. Se ke kaa o wo juu kɛ fɔ award nɔ. Award ɔ ngɛ nɛ ma yi wo daa, ngua ma je, ngua ma je ngɛ. Ní a ba mɔ nɔ, lɛ lɛ bi. Focus, yes, focus on the work. Award lɛ ngɛ nɛ ma na daa. Yes. So let's focus on the work. Just so. Awɛ. Mo na tsu ɔ ko lo. Ebi, tsɔ na. Piɔ po ni, even TV jamɛ a nɔ́ ma nɔ ba se, emi i ji type of person ni even tapi award ɔmɛ aloo a ba hi na ngɛ TV nɔ ji, ye nɔ ji ní tsumi ɔ. Tsɔ na. Se ke o ngɛ ní tsu nɛ, a ke o, a ngɛ o ye nya ko bɔ mɔde, se ní tsumi ɔ nɛ o ngɛ tsue ɔ, ma hɛ ngɛ na yɔ. E ji opportunity nɛ o na nɛ mo wa sa nɛ o da nɔ. Ke o na we si kaa ngɛ award ɔ yɔ, jamɛ a platform ɔ nɛ a ha mo ɔ, a sa ní o take advantage. Ekolɛ ní mo o shika nɛ o ba na ji platform nɛ a ha mo ɔ nɛ. E ya we kaa a sa nɛ a ha mo award, nɛ a ha mo shika. Kɛkɛ o ya relax. Dabi. We mo nɔ ji ɔ, emi advice ní ngɛ up and coming artist ɔmɛ tsuo a ha. A ko ye award ɔ, kaa award ɔ nɛ a ngɛ ha, se a look beyond award ɔ. Ke o ngɛ na we pee nɔ́ ko nɛ a ha mo award ɔ, fine. Ke shika pee we ɔ, no fine. Abɛ nɛ Tsɛko TBC kɛ DJ So de ɔ, e ko ngɛ nɛ mo ko hyɛ kaa, don't get me wrong. Se award ɔ hi. Ke wa hyɛ ha, Dangme Music Award nɛ a pee last year ɔ, o ma na kaa e nɔ lɛ TID Raps mɛ, wa le mɛ. First ɔ nɔ, ami kiko i ngɛ da, se i li TID Raps. nɔ ko hu ní, se kɛ gu enɛ ɔ nɔ. Ekolɛ wa de we ke award hi, se ke ngɛ hyɛ fuu ɔ, tso mwɔnɛ ɔ o join Dangme Music Award, hwɔ o join Volta Region Award, hwɔ o join, ekolɛ lɛ wa ngɛ dee ke too much of it ɔ, e hi. Nyɛ ha nɛ wa ní tsumi ɔmɛ a tu munyu ha wɔ. Wa ní tsumi ɔmɛ nɛ a tu munyu ha wɔ. That's it. Pe award ɔmɛ. Pe award ɔ kraa. Etsɛ DJ So, ligmi nɛ ɔ, audio ko, o na nɔ ko ba WhatsApp ni komɛ ngɛ nɛ a send nɔ jamɛ a audio si nɛ a maa hi munyu komɛ tue. Ligmi nɛ ɔ audio je ko je kpo. Lɛ nɔ́ nɛ audio nɔ nɛ tu munyu ngɛ audio ɔ mi ɔ, e ke management of Yaw Tog. Tse wa le Yaw Tog nɛ jokuɛ wa yo nɛ ngɛ he ma de, Yɛbɛsɔre lɛ lɛ po jamɛ a. E ke management of Yaw Tog a ko ha nɛ Sarkodie e feature Yaw Tog, aloo Yaw Tog e feature Sarkodie. E sisi tsɔɔmi ji kaa ke a ha lɛ jamɛ a nɔ́ ɔ e ba nɔ, Sarkodie ma wo e juju. E shine. E kɛ wo Yaw Tog e talent ɔ. Ekolɛ ke ma bi kaa DJ So, nɔ́ ko ngɛ ke ba talent, nɔ́ ko ngɛ kaa nɔ ko ma wo juju kɛ wo o shine ɔ lo? Yoo, mo tsumi kɛ ha question ɔ be nɔ. Nɔ́ nɛ ngɛ mi ji ɔ, ke artist ji mo, nɛ o ya, o kɛ nɔ kɛ ya pee featuring. Nɛ nɔ nɛ o kɛ ya pee featuring ɔ, nɔ e ngɛ hɛ pe mo. One, e kɛ pressure fɔɔ mo artist bubui ɔ nɔ. No he a sa nɛ Yaw Tog ɔ, e bɔ mɔde wa nɛ e make sure kaa la mi ɔ, ke e kɛ Sarkodie pee la mi ɔ, e ko ba lɛ kaa Sarkodie part ɔ pɛ ji e ní ngɔ. Lɛ hu e bɔ e mɔde, e pee ní ekpahi nɛ wa nui hyɛ. Se piɛ a ke si ɔ, ke lɛ pee piɛ ɔ, ke lɛ pee fi, ke a pee la ko together piɛ ɔ, Sarkodie ma wo e juju. E ma wo juju kɛ wo e lala mi ɔ ngɛ dɛ o. Ye nyɛmi, womi nɛ wa ngɔ lo wɔmɔ a ngɛ klɛmɛ klɛmɛ, nɛ eko mi eko. Ke wa ya yɔ nɛ wa ba, Yaw Tog, level nɛ Sarkodie ngɔ, ta pi jamɛ a level nɛ lɛ ngɛ. No he ni ba ye expect kaa ke e kɛ lɛ pee la mi ɔ, Sarkodie ba overshadow lɛ. But nɔ nɛ ngɛ dee ji ɔ, e ko hyɛ no. Ta pi juju, Sarkodie be juju use. Sarkodie hu, enɛ ngɔ, e kɔ lɛ kaa e su, nɛ e ba relax, nɛ a pee la kɛkɛ. Sarkodie ba mia mo. Be nɛ wa peeɔ, i ngɛ nɛ wa peeɔ, nɛ nɔ ko kɛ nɔ ko ya pee la nɛ e tsɛ mo ke, chale, So i ngɛ la ma kɛ o pee la mi ɔ. O le, even ke o de lɛ ke send mo e la mi ɔ nɛ lɛ record ngɛ studio nɛ o part ɔ he si ɔ, e ba mute lɛ part ɔ nɛ mo raw beat, because e smɛ nɛ o hyɛ e we wawɛɛ ɔ nya nɛ o da nɔ nɛ o kɛ ngma nɔ nɛ pee lɛ nɔ. No he lɛ ya wo mo na sɛ nɛ pee mi nɛ e force kaa la mi ɔ nɛ a pee ɔ, e ko ba lɛ kaa Sarkodie part ɔ pɛ ji e ní ngɔ, lɛ hu e bɔ e mɔde, e feel free nɛ e flow, that's all. Etsɛ TVC. Yeah. Ke wa hyɛ Sarkodie, Sarkodie ji nɔ ko nɛ kɛ artist ɔmɛ kɛ ba fresh, e kɛ mɛ peeɔ la peemi wawɛɛ. Munyu nɔ, ma kaa, ní nɛ lɛ ma nyɛ ma wo a talent ɔmɛ ja lo? Lɛ nɔ́ ko ngɛ kaa nɔ ko ma wo juju kɛ wo o. Munyu nɔ lɛ mi kuɔ. Mi kuɔ, mi kuɔ, mi kuɔ nɛ, jinɛ mi wa nyɛ Aglada. Aglada. Lɛ srɔ wa tsɛ, srɔ wa ke, e tsaki. E tsaki. Evangelist. I le nɔ ma kɛ gu. Mi wa munyu nɔ lɛ mi ti. E ngɛ mi ja bo lɛ se kaa be nɛ DJ So ngɛ dee ɔ, e sa nɛ at least ɔ, mo hu o je o best kpo. At least ɔ, ma hi hooks komɛ nɛ e ma vibe out. Punchline, punchline, wicked. After kaa no, ma hi trɔ ni ya nya na ma hi dee. Yes. O na kɔlɔ ma sell mo nɛ. Se ke kaa because Sarkodie no matter what, ke ba, e ma ha hook nɛ e ma trɔ fɛɛ ko nya. Kɔlɔ mo ma pee sure kaa o ma pee nɔ́ ko nɛ because big nɔ lɛ ha mo nɛ, big platform lɛ ha mo nɛ. Kɔlɔ sa mo ma da nɔ nɛ ma kɛ pee ma kɛ hit. Lɛ platform lɛ ha mo fɛɛ nɔ ko da, se nɔ ko ma kɛ hit, nɔ ko ma kɛ gbe si. But it depends on you, the individual. Se tsa artist ɔ nɔ ko ya pee la. Mwɔnɛ ɔ wa Dangme munyu ɔmɛ lɛ wa sɛmi, mo tsɛ o na kaa mwɔnɛ ɔ Dangme showbiz ɔ, Dangme ní, Dangme fiɛmi kɛ hɛ jajemi sɔuu lɛ wa ngɛ dee. Abena Korkor manager. Ye yo kake de fiɛ we. Chale, e fia Schwarzenegger ba de kwa mo. E fia Schwarzenegger ke si ɔ. TV3 bɔ ma de. Se TV3 a use Abena Korkor. 'Cause a le kaa Abena Korkor ngɛ bipolar. Lɛ hiɔ kɔlɔ wa le kaa e hi na tsa. Se a use Abena Korkor la kɛ pee publicity. Lɛ ma mo kaa nɛ a sack Abena Korkor. Presenters ɔ komɛ nɛ a ngɛ TV3, Bella Mudime, kɛ lɛ a unfollow lɛ ngɛ Instagram. Kɛ lɛ a bi na koko manager. Wa ní nɛkɛ wa demonstration ba nɔ lo? Oh, well, wa kɛ nɔkɔtɔma komɛ tu shi nɛ a de wɔ ke o, enɛ ɔ a sa nɛ a solve lɛ officially. Oh, okay. No he wa relax nɛ a nyɛ hɛ nɛ a tu. Se tsɔɔ nakai, je nɛ mi nɛ wa ngɔ, o kɛ nihi pi baa nyɛ se ja sane to mo. Nɔ́ ko ji o baa na o suɔli. No he enɛ ɔ lɛ e ji ní kase kɛ ha nɔ fɛɛ nɔ ngɛ je. Kaa nɔ́ ko ji o baa na o suɔlɔ ɔ, ja sane to mo. Sa wɛ, imi ye sister Abena Kɔkɔ, bɔ nɛ i ji ɔ, Klonobi, Dangme nɔ hi, i suɔ lɛ ja. Sɛbi o, wɔ tsuo wa dɛ. No he ke e ba lɛ kaa e nɔ́ tsumi nɛ nyagba ko bɔ ya ba, nɛ TV3 ka kɛ lɛ be ní tsumi ɔ, e na platform ɔ nɛ lɛ tsɛ ba nyɛ kɛ ba start nɔ́ ko bɔ ha e. No he nɔ po mi bi ya tsɔɔ ke TV3 a pee nɛ hi loo a pee nɛ hi, dabi. Ma nya nɔ́ tsumi nɛ a ke papa, i kɛ o be ní tsumi hu, aloo mami, i kɛ o be ní tsumi hu. No he ya. Ke a fee mo, a ngɔ juɔ wɔ yi, aloo ngɔ nya. No he ya nɛ e bɔ mɔde nɛ e ya pee nɔ́ kpa. Abena Kɔkɔ, chale. Ke o subscribe o we kɛ ha wa channel ɔ, mo subscribe nɛ o share program ɔ. Etsɛ Tɛɛ Mensah, i na mo, Manyɛ Maku, i na mo, mo ko ya he ko, o ya wo wa kwɛsi ni nɛ wa ba, ma kpale kɛ ba piɛ tɔɔ nɛ. Believe in Africa. Origin. Yeah. Si fo fɛfɛ ko nɔ ngɛ mi ɔ, kɔ ngɛ wala ko ye tsui. Yɔ mi ma nɛ kɛ hiɔ mi ɔ kpa pu ma tso lɔ ko fo ya. Kɛ je nɔ ka ma jo se nɛ weku li ma je mo ha. Yehowa fiɛ hiɛmɛ ngɛ bi ma he ko ha nɔ tsui po. O ya fo mi ka yrɛ ho yem nɛ nɔ ngɛ bu ye tsɔ pɛ. Ekle pe mo nɛ nya wa pa lɔ kɛ po na we tsui kra. Wa ma wɔ ngɛ mɔbɔ na kpeteŋkple kɛ ha e bimɛ. Kɛ Kristo se nyɛlɔ he jo lɛ ke wɔ se wɔ si. E ngɛ mi okplɔ ngɛ he nyɛlɛ hɛ be mi ni be hɛ nɔ ka mi. E ta ye dɛn kɛ po wo tsutsu. E ngɛ wi he ngɛ blɔ nɔ. Kekeke mama nɔ hɛ ngɛ kɛ sa. O hɛ ngɛ mɛnɛ nɔ. Blema tɛ sa e pee ko hiɛ e da si ngɛ nane nɔ. Ko ngɔ hɛ kɛ fɔ ji ɔ nɔ. O ma wɔ hɛ ngɛ muɔ nɔ. Hɛm kɛ ye lɔ ma nɔ sisi e tɛ si. O hɛ ma po si. Ni mli ma muɔ. Ni kɔ po nɔ ko kwa ma gbla mo si. So tsɔ pɛ mi ɔ. Kɔ kplɔ si ɔ. Mo de kɛ ma mo tsu mi. He nɔ piɔ he wa ma je kpo he ji ɔ. Kami babauu ma ba se mo lɛ mo kai he nɔ ji ɔ. A tsɔɔ mo tsu patsɛ ko we sa kɛ nɔ kpale wo se ɔ. Ye sɔlemi ji o nine ma ka o nɔ ngɛ Yesu bia mi. Kwaku Origin. I de ngɛ munyo mi ke piɔ ni ngɛ lɛ nitsɛ be mi. Ligba nɛ nu pɔ mi ma ba. E tsa nɔ enyɔ enyɔ. E da si ngɔ tsu wa gbo nya ngɛ si ngɔ bua jɔ kɛ bli lɛ. Sika nɔ ngɛ hlae nɔ ngɛ ya fo nɔ ko mɔ tu na bu lɛ. Je mi japade ha na de sa nui Mawu sisi. Sika hla mi he je ke pe Kristo foli po na wo tsui. E ke Yehowa pee nyakpɛ ní nɛ ma nu mo sisi. Otrumutsɛ, nyakpɛ ní ji kaa o ngɛ wala mi. Osɔfo e ngɔ je mi fɛu ní kɛ ngɛ sɔlemi bi a nyagba. Kɔ he we kaa nɔ ma wo tsu nɛ nɔ ko ma nu o he ɔ. Kɛ tsɔ kaa je nɔ nɔ ba nɔ lɛ kɛkɛ po ba lɛ gu. Nɔ nɛ hii si ngɛ sika mi hu ngɛ mi hla kɛ fɔ bi. Nɔ nɛ wa kɛ hii Mawu pe ke muɔ ji nɛ be mo dɔ. Mo lɛ ngɔ lɛ kaa je ha babauu nɔ kɛ hiɛ o bi. Nɔ hiɛ lɛ school nɔ ha lɛ ní nɔ kpale bɔ e he hiɔ. Nɛ ma wa ba de mo ke papa o hao mi kpakpa. Kike wa ha Yehowa ya dɔdɔɛ. Jɔɔmi ji o tsui mi, se tsa pi o sika. Kristo foli ke wa ba ma jɔ nɔ nɛ wa ngɛ he ɔ. E ma pe Mawu fɛu lɔ nitsɛ ma jɔ wɔ. Kwaku Origin. There will be a brighter day. Kwaku Origin. Brighter day. Brighter day. Onyame kuma, ɔteasefo biako. There will be a brighter day. There will be a brighter day. Brighter day. Onyame kuma, ɔteasefo biako. Mo ye ko hu kɛ kpale kɛ ba ní tsumi ɔ. Mo nɔ, nihi nɛ ngɛ ní tsumi ɔ piɛ a ji Corridor Photos nɛ a ngɛ a je Australia. Concept Multimedia, mɛ hu a ngɛ South Africa. Kɛ Divie Radio a ngɛ ní tsumi ɔ kɔ ngɛ South Africa. Kɔlɔ mo nɔ South Africa bi, Dangme bi nɛ a ngɛ South Africa, mo nɔ wa gbɛ fia, wa gbɛ fia. Yeyi ɔ hu, High Grade Beauty Salon, la pe yeyi ɔ, a ngɛ Prampram, opposite Deeper Life sɔlemi ɔ. Ye makeup hu, Facial's Face. Wa biɛ nɔ lɛ. Facial's Face. Facial's Face. Mɛ la pe ye makeup ɔ nɛ. Facial's Face. A ngɛ Instagram, ngɛ Facebook ɔ, mo search Naa Dromo bi lɔ ma na mɛ. Kaa be nɛ o le ɔ, Ko ngɛ hlae nɛ o contribute ngɛ SMS aloo WhatsApp, mo send o message kɛ fo number nɛ ɔ nɔ, 0244118882, 0244118882. Chale, mo like page ɔ ngɛ Facebook, nɛ o share, mo kɛ fo timeline, o kɛ fo group fɛɛ group nɛ o ngɛ, nɛ ní tsumi ɔ nɛ gbɛ fia, kaa benɛ mwɔnɛ ɔ ní tsumi ɔ gbɛ fia. Wa ní tsumi ɔ nɔ tsa nɔ, chale. Akuapem Poloo. Aloo nyɛ suɔ Nana Agrada? Klahi. Klahi. Nana Agrada. Mwɔnɛ, this week ɔ lɛ trend ankasa. Kɛ je be nɛ a release lɛ, nɛ e ba pee press conference, nɛ e ba tsake e biɛ Evangelist Patricia Odro Kranti, nɛ a kɛ ba baptize lɛ, chale. Nana Agrada. Ah, mɛni lɛ kɛ wa ma bi Nana Agrada munyu lɛ? Nana, o na, Ghana nitsɛ, wa ngɛ fiɛ tsu. Wa ngɛ fiɛ tsu. Ah, nɛ wa hi ko, e hi we. Sure. Wa jue mi la, okay, fiɛ ɔ nɛ. I post e picture ko nɛ e hiɛ Bible ngɛ status ke evangelist wa. Nɔ ko ke ma jie, se ko ngɛ nɛ serious o, o ngɛ sure kaa wa fiɛ? Ah, lɛ, just overnight you become an evangelist. Hey, bro, mɛni nyakpɛ nɔ ja? Oh, okay, no wonder. Odro blɔmɔ wa nya wa o. Evangelist Odro blɔmɔ. You see, yeah, I mean, I'm not gonna ma na po. Ke i na picture nɔ ko ma, I don't want to view it because wa ngɛ ní wa nya gba. Oh. Wa ngɛ nya gba hi nɛ wɔ hi a. If ko ba wa hiɛ ɔ nɔ, wa dɔ we nya hiɛ ɔ po. Mwɛ blɔ nɛ ngɛ dɔ we nya kɛ je nɔ nɔ. Prampram Junction. Ah, kɛ ya dɔ, kɛ ya Afienya Junction. Jamɛ a ní ngɛ nɛ a hi nɛ sa wa tu e munyu. Mɛni tsu nɛ ba ma housing project nɔ nɛ tlɔ hiɛ ɔ. Ní ngɛ nɛ ma tu jamɛ, wa tu jamɛ nɔ e munyu. Lɔ o nɔ ko nɛ ke lɛ ngɛ sika gba. Piɔ e te si ba ke lɛ e tsake, wa ngɛ fiɛ tsu. You are joking. DJ Sodo, nakai wa fiɛ? Awɛ, ye bra, e de. Se emi ma, ye ga wo, ma wo youth ɔ ji ɔ. Je nɛ mi nɛ wa ngɔ ɔ, nɔ fɛɛ nɔ bɔɔ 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 bɔɔ. Bible a nɛ wa nɔ si kaa, even Mawu ngɛ e he wawɛɛ nya, e baa nyɛ de ke je nɛ mi nɔ fɛɛ nɔ nɛ ba si a ke, se e ngmɛ e tsui si, nɛ e ke first day ɔ, e bɔ yi ɔ we, e bɔ zugba. Second day, e bɔ enɛ, e bɔ enɛ. Third day, e tsɔɔ wɔ kaa ngɛ je nɛ mi ɔ, nɔ fɛɛ nɔ kuɔ blɛoo, blɛoo. Ke o ngɛ ní ɔ tsu ngɛ he, nɛ o kɛ jɔɔ kpakpa nyɛɛ se, o kɛ tsui kpakpa nyɛɛ se, nɛ o tsɛ Tsaatsɛ Mawu ɔ, e baa jɔɔ ní tsumi ha mo. Short way ko be nɛ a kɛ naa shika. Shika tsu pa nɔ́ ji ɔ, o baa suɔ ní tsumi nɛ o ngɛ tsue. Hwɔ nɛ o ko gbozo ngɔ ní tsumi. Nɛ o tsu ní kɛ anɔkuale. I kpale na nɔ́ ko kaa wa leaders ɔmɛ ɔ nitsɛ ɔ, i li kaa shikatsɛmɛ a he nɛ a ngɛ se a boi ha fo tsɛmɛ a he. Sisi ji ɔ, Nana Agrada, kake kɔ ya Sowutuom, e case nɛ ngɛ police station. Ke e na police case mwɔnɛ, mo police nɔ nɛ o ngɛ lejɛ ɔ, nɛ o baa pee ní kɛ o baa gbla munyu ɔ mi lɔ, a baa transfer mo kɛ wo bɔ ko nɛ ɔ mi. Ke o le ke o be nyɛe ɔ, blɛ resign nɛ o kpa police ɔ. No he adesa nyɛɛ nɛ e dupe ni, e mlɔ ni, because ke Nana Agrada ba show we shika gari advert ngɛ TV nɔ, nɛ nɔ ko nɛ na kaa blɛ ye ngɛ nu bɔɔ, no he mo blɛ ye shika bɔɔ nɛ nyɔ ma kaa Nana Agrada nɛ e pee shika ha mo. O yɔ kaa ke ba pee jamɛ a advert ɔ, nɔ ko baa te si baa ya, nɛ e baa ngɔ e shika ngɛ e dɛ. Ma kpale de ma bi ke je nɛ mi ɔ, bi ɔ ke nɔ ko baa te si nɛ e baa do ke ba ní lɛ e dɔ bɔɔ shika ha lɛ. No e weku mi o ya fo be. No e ma mi mo, a na shika e weku, a na shika nɛ ma he jɔmɛ. Ke lɛ e nyɛ nɛ e dɔ bɔɔ shika, mɛni ba Nana Agrada lɛ e dɔ bɔɔ shika lɛ se ke kɔ shika ba nɛ lɛ ha mo shika? Wa juɛ clear we. Nɛ i ngɛ hlae ma kpale bi lawyers ɔmɛ kɛ judges ɔmɛ kaa adesa baa pee yayami kikɛ, nɛ a nyɛ we nɛ a tsɛ lɛ ke mami, nɔ fɛɛ nɔ ko nɛ o le kaa Agrada ngɔ shika ba kɛ evidence nɛ ba. A ha nɛ Agrada e pee nɔ fɛɛ nɔ ko shika. Kɔlɔ lɛ a gbi case ɔ nya lolo, kɔlɔ wa mli nɛ wa ngɛ fiɛ. Chale, emi, enɛ ɔ mi sume ma de ke ngɛ de ɔ ba ngɛ kɛkɛ e tsui ngɛ ba. Because yiwi tso, o le ní nɛ Agrada gbe ngɛ nɔ nɛ. Nɔ ko ngɛ a ngɔ shika ngɛ e dɛ. Shika bɔɔ nɛ kɛ baa tsu ní ɔ, Agrada baa ngɔ ngɛ e dɛ. E kɛ awiɛwo baa gu, ke ní pee ko e baa nyɛ nu tsu pa. Ni komɛ wa, ni komɛ wa kwɛ kpa. Ni komɛ ya awiɛwo wa BP numɛ nɛ a kɛ gbo. Ni komɛ nyɛmi a hu. Chale, awɛ, enɛ mi king enɛ mi de ɔ. Isumɛ ni, no, wa ya tsa meeting ɔ. Akuapem Poloo lɛ kɛ Agrada, a ngɛ nɔ yae this week ɔ paa. Akuapem Poloo, nɔ lɛ piɛ ba kaa kɛ a je mo ngɛ prison lɛ, e sa ko o pee press conference, o address nation. Chale, wa fie. Akuapem Poloo hu, ke wa kai ɔ nɛ e case nɔ ba, ni komɛ nɛ a nyɛɛ se wawɛɛ nɛ wa le ji DKB. Wa nu kaa DKB a ha mobile money number ko nɛ ke o ngɛ hlae nɛ o ma support, nɛ o ma send nɔ sika kɛ fu nɔ. Nɛ Akuapem Poloo ba, Akuapem Poloo pee video. Mo lɛ mo nɛ wa hyɛ video nɛ wa ba ha. Mo tsɔ pi na video mo. Akuapem Poloo ke nɛ ba ní ngɛ lɛ fia, Ghanaians ngɛ fia ke a pee nɔ ha lɛ, e ba na mɛ si. E ke ligmi nɛ ya pee delivery ɔ, yo ko fia lɛ ke send 4,000 Ghana cedis kɛ ha DKB, lɛ sika ba su e nɔ. A na kaa Akuapem Poloo, ko mo tsɔ ko na video, ma na kaa e tsui ba wawɛɛ. Nɔ ko ma bi ke Akuapem Poloo he nɛ nu lɛ kɛ made nɛ bɔ, nɛ DKB bɔ piɛ, ni nɛ e jo nya ngɔ e jo. Ni ngɛ be nɔ DKB hu ya report case ɔ nɛ ngɛ police, wa ma hyɛ be nɛ lɛ hu e ma ya. Ma hyɛ kaa DKB made nɛ bɔ ha Akuapem Poloo nɛ, nɔ́ nɛ sa kaa nɔ́ nɛ e ba ba mi kikɛ lo? Ke klɔ nɛ ma de ji ɔ, Akuapem Poloo e piɛ lɛ bɔ. Jinɛ ke nɛ o kaa ja, e sa nɛ nyɛ nɛ tsɛ wa nyɛmi ɔ. I ke wa nyɛmi because lɛ hu, DKB ɔ, Ga-Dangme no yi, Ga no yi. E sa nɛ nyɛ nɛ tsɛ lɛ, nɛ bi lɛ ke o, nɛ e ho hiɛ ya, a ke o bua sika kikɛ ya nya, kɛ ji be nɛ o to blɔ ya kɛ, o ma bi lɛ sika e munyu. Se kaa o bi lɛ sika munyu kɛ o pate sika o social media, lɛ social media nɔ nɔuu lɛ ha lɛ o he nɛ o ho ya nɛ. Kɔlɔ ma be mindful of what you do. Enɛ ɔ e sɛ nɛ ya lejɛ nɔ because o case ɔ e gbo e lolo. E gbo e lolo. Lɛ o pa la ma yi issues in raise. Ní komɛ ngɛ nɛ e hia we. Poloo ankasa, o sua attention o. Ní komɛ ngɛ nɛ e hia we. Oh. Ye nyɛmi, ye nyɛmi. Munyu nɛ ɔmɛ, o baa bi o he ke, one, Akuapem Poloo ɔ, na nɔ lɛ nɛ e ya, e bi nɔ ko ke e ngɛ sika hlae lo? Sika nɛ a kɛ baa je lɛ lo? Because a de we ma bi ke wa ngɛ sika kikɛ hlae nɛ wa kɛ je Akuapem Poloo. Se DKB, chale, adesa sumɛ e jɔjɔɛ o. Mo tsɛ o gbo kɛ fɔɔ nɔ nɛ o ngɛ nine ya wa Akuapem Poloo. Sika nɛ a ngɛ tsue ɔ, ekomɛ ya ke Akuapem Poloo bi ɔ la kɛ ya, jamɛ a sika ya. Jokuɛ e papa be. Jokuɛ weku li, e papa weku li be. Akuapem Poloo e mami kɛ e weku li be. O yɔ kaa hu o baa nyɛ ye jokuɛ. We DKB nɔ tsuo nɛ a wo kɛ, nɔ ko tsuɛ lɛ kɛ ya nɛ mi sane lɛ tsɛ sane ya na. Nɔ ko tsuɛ mo. Sɛ put put. No Akuapem Poloo de lɛ ke e ngɛ sika hlae nɛ a kɛ bail lɛ lo alo? Because even kɛ a bail nɔ ko free. I bail ni nɛ 10,000 Ghana. Tabe i pee we sika se a ma ngɛ bail ɔ nɔ kaa ke nɔ e ma fo alo a ngɛ lɛ hlae nɛ a nɛ lɔ this amount. A pay, bail is free. Release sika nɛ a ngɛ hlae, nɔ ko de we nɔ ko ke hu ngɛ lɛ ye. DKB, sane ɔ nɛ ya lɛ tsɛ nɔ nɛ e suɔ nɛ e na. Se tsɔ na at least ɔ, a ke nɔ nyɛmi i hɛ mi klama mi. O nyɛmi, o kɛ lɛ la, e kɛ lɛ la bɔ mo, kɛ nɔ ko ba kaa ja at least ɔ, e sa nɛ try kaa ma solve kekle. Although, solve ji mi nɔ, mɛni ya solve? Nyɛ nɛ tsɛ lɛ nɛ a hi si. Although kaa blɔ nɛ DKB je ɔ, e dɛ. Masa, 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 i kpa pɛ. Awusa ya bimɛ ngɛ, ni ngɛ street ɔ ní nɔ́ nɛ a baa hyɛ de po a na we. Jamɛ a ní ɔmɛ na sane wa tue mo, nɔ ko nɛ lɛ nyɛ momo nɛ nyɛ nɛ tse jɔɛ, nɛ po picture nɛ ni sɛ ni lɛ sika. Ke e ya gbo, e ya na sane ngɛ jamɛ a nɔ́ ɔ mi ɔ, bɔ ya fo bi aloo ni kpɛ̃ kpɛ̃ nɛ wa tsue sika nɛ wa ka lɛ. Ngɛ be ní ni ngɛ blɔ nɔ, ní nɔ́ nɛ a baa hyɛ po a na we na sane wa wa jamɛ a ní ɔmɛ. Emi, piɔ nɔ́ nɛ kpale we mi ke la, ke nɔ ko ya pee nɔ ko nɔ, nɔ ko kɛ girlfriend kpa nɔ ya pee press conference. A sa nɛ jamɛ a nɔ́ ɔ, a hyɛ nɛ a kɛ nane nɛ ma nɔ. Nɛ a po jamɛ a nɔ́ ɔ shi. Ní ngɛ nɛ e hia, kaa mi nɔ de ye Saglemi, u nɛ nɛ a ba pee kɛ ma wa bush ɔ ngɛ lejɛ nɛ. Je ní ngɛ nɛ e hia, ní ngɛ ní ma a sa nɛ wa school tsui nɛ be ní ngɛ school ya ngɛ tso sisi. Ní ngɛ nɛ e hia nɛ a sa nɛ wa pee mo, wa tue munyu. Se wa wo social media kɛ ngɛ ní mɔ nɛ e hia we pee. Nɔ nitsɛ po, DKB nɔ, Akuapem Poloo number lɛ use o. Number. O na, because according to law, e ke number nɛ a use ɔ, Akuapem Poloo number lɛ a use ɔ nɛ. O na, kɔlɔ pi ɔ, nɛ nɛ. One way or the other, emi ma de Akuapem Poloo ke kɛ Ke a de nyu nɔ, a deɔ pu nɔ. Ke nɔ ko pee nɔ ko ha mo ɔ, e hia si da. Nɔ ko ngɛ ke pee nɔ ko ha mo. Tapi shika nɛ ngɛ la nɔ ko, se ngɛ la nɔ da lɛ si, thank you. Ke o pee we jamɛ ɔ nɛ baa nyɛɛ, baa bɔ ngɔ baa bi ke, awo tsɛ, awo nyɛ. No he, nɔ nɛ i pee ha mo ɔ, o bua jɔɛ he lo? E dɔɔ lɛ. Nɔ ko ngɛ tapi shika nɛ ngɛ ya ɔ. At least, ní o ho nɛ po ɔ, ke o nui po ɔ, o na. Nɛ nɔ ko baa do ke, ao, o nyɛmi nɔ ɔmɛ nɛ o wo ɔ, a ngɛ e mɔde bɔ, a ngɛ e ya fo. No he mo lɛ da mɛ si. Ní nɛ kla last week i ye ngɛ UTV nɔ. Ma na be nɛ DKB ngɛ Akuapem Poloo defend. E bɔ ma de ha. O ní vi, nɔ ní kpale pee nyakpɛ. DKB e kɛ lɛ ngɛ grudge ko, a na grudge ko. E kɛ we nɔ nɛ a kɛ wo Poloo ɔ. Se e forget nɛ mɛ tsɔ ka. Je nɛ e ba nɛ ba pee mi ní. Kɔli ke at least o nyɛ nɛ e tsɛ lɛ nɛ mi ní a hi si nɛ a hyɛ munyu. Se lɛ o lɛ o lɛ, DKB o lɛ o lɛ o lɛ. Nɔ ko tsuo mo. Nɔ ko tsuo mo. Ke ngmɛ he ɔ, wa be ngmɛ mo nɔ. Kaa be nɔ li ɔ, ye yi ɔ nɔ ngɛ ye High Grade Beauty Parlour. Madam Mabel Ayete Ayemle. Madam Ayemle lɛ lɛ pee ye yi ɔ nɛ. Wa ngɛ wa ní tsɛmɛ nɔ tsa, wa ngɛ wa ní kɛ ye makeup hu. Faceless. Di ke faceless. Facial face. Wa biɛ nɔ lɛ, mo nɛ ma je fitɔ ko. Facial face. A ngɛ Instagram, mo follow mɛ, e tsuo ní fine. Wa ngɛ wa ní tsɛmɛ nɔ tsa nɔ lɛ. Ghana nitsɛ kulaa. Ke ma ha mo story, ma ha mo fact ɔ bɔ. T-Pain, lɛ ji musician kpana ko, o le kaa Ghanaian lɛ. E je Ashanti region. I nu nɔ ko kaa ja se nɛ lɛ tsɛ bɛ out nɛ ba, aha. Ghana wa ke a je Ashanti, Ghana ke. Yo, kɛ pee we bi ngɛ lejɛ ɔ. Oh, wa tsɛ lɔ su, e wo wa kɛ ya, kɔlɔ, kla bɔ, bɔ, bɔ. Kɔlɔ, ko ya Instagram ɔ, ke nɔ ko ngɛ mo follow, aloo mo ngɛ lɛ follow ɔ, ke a send mo message ɔ, e ngɛ he nɛ baa ngɛ. Se ko ke nɔ ko follow mo we lɛ send mo message ɔ, e ya he ko nɛ a tsɛ lɛ ke request side. Ja mo lɛ o ba na nɛ o accept, loko ji o ma na message ɔ. Kɔlɔ wa tsɛ ko T-Pain, e send TikTok video ko kaa 3 months e. Nɛ a lot celebrities hyɛ hyɛ a send lɛ message lɛ hu e li. Kɔlɔ ligbi nɛ ɔ lɛ ya lɛ ya ngɛ nɔ mi kpalɛ na nɔ ke, oh, ni kaa kiko a send lɛ message. Kɔlɔ e ngɛ e nɔ gbae nya lɛ de ke sɛ, oh, tsa pee kaa de dɔ nɛ pee. Kɔlɔ pee screen record lɛ kɛ fɔ e page ɔ nɔ. Nɛ wa ngɛ nɔ ye ɔ, wa na kaa wa Ghanaian celebrities ɔ komɛ, El Chamano, Medikal, kɛ wa sister Wendy Shay, a biɛ ya ngɛ nɔ kaa mɛ hu a text T-Pain, message lɛ T-Pain e pee nya we a. Munyu nɔ nɛ ba Ghanaians kaa nui sisi. Laboni, munyu yaya hi tue kɛ ngɛ El Chamano kɛ Wendy Shay e kɔlɔ be ke nɔ nɔ e de hia lo. E nya lɛ wa bɔ. Se na, sometimes ɔ, online, social media kɛ nɔ mɔ, ni fu ngɛ nɛ a be time a social media, nɔ ngɛ nɛ ke ba, e ba wo e ní tsumi kɛ fo lejɛ ɔ pɛ e je. Ke ba check one two pɛ e je. E be time nɛ ma hyɛ ní kɔlɔ, oversight lɛ ma ba daa nɛ. Kɔlɔ e tsɔɔ we kaa, lɛ at least ɔ mɛ hu artist ji mɛ. Lɛ nɛ artist ji mɛ, like, they are all within some circles. Kɔlɔ a ma nyɛ nɛ a pee mi ní, nɛ a ma, ke a na e ní tsumi ko ɔ, ma de ke o, check up, o bɔ ma de, kaa be nɛ DJ So ngɛ nɔ, ke i na ní tsumi ko, mɛ ma send lɛ message ko, chale, i na ní tsumi ko, like, oh, e nɔ ko lɛ gbo lɛ, a kɛ outside celebrities a kɛ link ko, o na nɔ, kɔlɔ, ke kaa nɔ, kaa, ke DJ So we nɛ ye message kɔlɔ. E tsɔɔ we kaa e ko self put put nɛ e pee nɔ ko, dabi dabi. Se because we are all doing the same work ɔ, e ko hu ɔ, i ma hia lɛ, e ko lɛ hu ɔ lɛ ma hia mi, kɔlɔ, a ngɛ blɔ nɛ ma send lɛ, kɔlɔ tsa nɔ ko yi. Ye, manyɛ. Nɔ nɛ ngɛ mi je ɔ. E su be mi nɛ a sa nɛ wa Ghanaian ní nɛ ɔmɛ, wɔ Ghana bi nitsɛ wa kase ní komɛ. Piɔ, o le kaa ni komɛ a life ɔ tsuaa nɛ a ngɛ live ɔ, a ngɛ live ngɛ phone ɔ. Nɛ ablotsi blɔ e be ja. Ablotsi blɔ ní nɔ ko baa nyɛ iPhone Pro mɔ nɛ. Ke e phone ɔ, e kɛ be e kpo je kaa se a ní nɔ Ghana nɔ nɛ he jamɛ phone ɔ. Blɛ e bu kaa je ɔ tsuaa ba nyagbe. Piɔ Ghanaians ɔmɛ ngɛ life kɛ nɔ fɛɛ nɔ living ngɛ social media. Ablotsi blɔ mɛ be jamɛ a de kaa o. Time is money. It's true. Ye cousin ko e ke e kɛ e bra, a ngɛ tsu kake mi o. Se 2 weeks, nɔ ko ja na e once. Because time lɛ baa ní tsu nɛ e baa ba, e bra hu je momo. No e ke every 3 weeks ɔ, one Sunday pɛ nɛ a nyɛ nɛ a kpe ɔ. Je kaa be ablotsiri ma, a hi phone nɔ 24 hours nɛ a jamɛ a nɔ pee. Etsɛ Spartan, i na mo. Omo ni. Rahel Tɛi, chale. Chale. Nyɛ ngɛ ní tsumi ɔ fɔle na nyɛ tso kulaa. Emi. E be easy o. Lɛ, o le nɔ́ ko ji, ke wa ye piɔ nɛ hɛ, tsɛ Mano kɛ ní nɛ ki. Oh, baby boy, i na mo ngɛ V Pub, i na mo kulaa, mo ko ye gbe. Ke wa ye kɛ Wendy Shane, nihi a send mɛ message daa, nɔ ko kaa send mɛ MoMo, kaa follow back. Se wa Ghanaians nɛ a nɔ ba piɔ. But like, it's just by the way. Wa nyɛmi nyumu, Kuami Eugene. Ona, ma kɔ James kɛ nɔ́ ko he, kɛ kɔ ní nɛ o ngɛ dee kɛ ngɛ T-Pain nɔ ɔ. Even ke o kɛ ba wa Ghana Dangme nɔ ɔ, ona ye nɔ ɔ ní ngɛ pee ke Lafia Liawe. Artist ngɛ nɛ ngɛ a personal numbers, ní send mɛ message ɔ, a ma kane lɛ a be reply. It's true. Lɛ mwɔnɛ, as we talking now, nɔ ko ní send lɛ nya message ɔ, e reply we over a month ago, mwɔnɛ ɔ e na kaa e send mi profile, amu hyɛ, lɛ amu reply we. Oh, it's true. Kɔlɔ lɛ, amu hu. You see, kɔlɔ sometimes ɔ, ní komɛ ngɛ nɛ, I don't know, o be le ní nɛ nɔ piɔ ngɛ. Se, awɛ, jinɛ enɔ nɛ. Ke de wa wo po kaa de nɛ message on time ɔ po. Jinɛ nɛ wo profile ɔ kɛ ma, ma nyɛ ma ngma nɔ ko nɛ ma apologize kaa oversight. Oh, se, a be ye nyɛmi, a be de kaa. You see, we don't know what, as in la wa le kaa. A be de kaa, wɔ nɛ wa kɛ wa ya ngɛ he wo. A be wɔ bu. I ngɔ ya lo. A be wɔ bu. Ah, mo, masa, king on your own. A sane mo, a sane nyɔ e. Lana kaa. Mɛ na sane ye wɔ chance se. Wɔ mɛ mo ye ko nɛ. Tɛ ma gɛ nɛ ba Cardi B. Nɛ ba, nɛ slay queens komɛ ya die. I die over 6 hours. A pee police officers. Meet and greet. Ah, Ghana lo, ee, bi ní ngɛ nɔ ya ngɛ wa ma. Kuami Eugene ke, nihi nɛ a be ní tsumi. Wa na ke wa le kaa Kuami Eugene ji nɔ ko nɛ a deɔ daa nɔ ko ke, e li he dlami. Lɛ ke wa ngɛ dee ke Kuami Eugene e li he dlami lɛ wa, Dangme artist ɔmɛ lɛ. Kɔlɔ Kuami Eugene ke sɔ, mo nɔ ko nɛ o be ní tsumi nɛ o ngɛ tsue. Lɔ ma de ke lɛ, o ma ba hi e munyu tue ke e li he dlami. Ona, nɔ́ nitsɛ ɔ, Kuami Eugene issue ɔ, ona, e sa nɛ o le o he, kɛ nɔ́ nɛ saa mo. Nɔ ngɛ nɛ tsa nɔ fɛɛ nɔ ko nɛ maa sa lɛ. Nɛ DJ So wo nɔ, nɛ ma wo nɛ be mi sa. Se ke nɔ kpa ko wɛ maa sa lɛ. Kɔlɔ sa nɛ o hyɛ níhi nɔ ke o pe mi nɛ o wo nɛ saa mo. Se ona, taflatsɛ lɛ nɔ tsɛ ní komɛ nɛ ke wo a sɛ lɛ. Lɛ i li kaa e management ɔ a study o nɔ kɔlɔmɛ we lo. Because e sa nɛ as an artist ɔ, o maa hi brand manager nɛ like, e maa consider nɔ kɔlɔmɛ kulaa, nɛ ke wo níhi po maa hyɛ ha kaa nɔ wo, e sa, se ko hyɛ ɔ, ní komɛ ngɛ nɛ wo fu nɛ a sɛ lɛ, to be frank. Se pɛ Kuami Eugene de ke piɔ mo ko, o be nɔ ko nɛ e tsue kɔlɔ lɔ ngɛ criticize e piɔ nɛ. Oh, e ngɛ mi jã mo se o wa ní tsumi nɛ wa tsue kɔlɔ nɛ. Because I'm into entertainment, like, and I'm a pundit, entertainment pundit. I'm a blogger and stuff like that. O wa ní tsumi kɔlɔ, e maa pee kɔlɔ, o maa tu e munyu. Lɛ maa fia la ma bi, o wa ní tsumi kɔlɔ, o maa tu e munyu. Nɔ ní ngɛ mi ji ɔ, wa nyɛmi nyumu nɛ ji Kuami Eugene ɔ. Je nɛ mi nɛ wa ngɔ. Nɔ fɛɛ nɔ ko ngɛ kɛ juɛmi nɛ ngɛ juɛ. Nɔ ko ngɛ, e ngɛ juɛ kaa after music ɔ ke e ba lɛ kaa e be ba be ɔ. What next? Wa ngɛ celebrities ɔ komɛ, time ní a ba nɔ nɛ a bɔ hit ɔ, even nɛ a ba gba promo CD, a rent ha ma, kɛ car wa na kɛ. Mwɔnɛ je mɛ ngɛ wɔ ngɛ mɛ ye. Ekomɛ nyɛ na fia wɔ. Oh, DJ So, nyɛ send wɔ credit, send me something. Today I'm down. Kɛ ní. Se Kuami Eugene ɔ, nɔ ko nɛ a wo sika ya pee shopping mall wa jamɛ a nɔ, ya fo bi. E le nɛ je, e le nɔ nɛ ngɛ la. Due ke e ta de nɛ ngɛ wɔ. At the end of the day, o tsɛ lɛ show nɛ ba fee nɛ. Ta de nɛ kɛ ba ye po e lo. Dabi. E ngɛ juɛ, e ngɛ juɛ he ke bɔ se. Se nɛ wa de nɔ, nɛ mɛ nɛ, ní e jɔ lɛ wɔ nɛ o. Tsa, ní nɛ e jɔ wa lɛ ngɛ wɔ nɛ o. Tsa, nɔ ko nɛ. Ye nyɛmi, nɔ ko ngɔ, lɛ o jamɛ a nɔ, a pee star ji nɔ. At the end of the day, o tsɛ lɛ ke ba pee show, nɔ nɛ o ngɛ lɛ nya yɔ. Ba nɔ ba, o kɛ lɛ ba pee business, ba deliver. Ona, se tena, it all boils down to, kami wa de ke wa Ghana Dangme artist ɔmɛ branding. Kɔlɔ he kan, wa Ghana artist ɔmɛ ke yo, mo be nɛ mo asɔ na ma hiɛ kɔ. Wa ngɛ nɔ ko ngɛ, ke o ba, ko, Kuami Eugene, a le Kuami Eugene ngɛ e dress mi lo, a le Kuami Eugene ngɛ e lami mi. A le ngɛ e lami lo ji e dressing ba follow. Lo e lami ɔ ngɛ advantage ngɛ e dressing ɔ nɔ. Lo e nɔ lɔ be nyɛ ba, se wa Dangme jokuɛ ɔ, one, a lami ɔ nitsɛ e hi. A branding ɔ e hi. Kɔ nɔ. Nɔ ni wa ngɛ dee ɔ, nɛ mi anɔkuale, nɛ anɔkuale ngɔ nɔ ma de. I kpa ye pɛɛ o, i kpa ye pɛɛ o. Mɛ ni tɛ ma pi nue, Dangme Showbiz Manye, Irene Amaki. E ba de ke tsɔ na ka de, e kɛ e je ngɛ ni sɛ. Prime City TV. Wa le nɔ ko, wa ní tsumi ɔ. Wa kɛ ba nyagbe piɔ tɔɔ nɛ, wa kɛ ngɛ nyagbe ba nɔ. But wa gospel musician, Empress Gifty, e ke cheating is part of marriage. O ma de ke, o ba gu mi si, aloo o ba gu mi si. Klata gba si mi o. Ei. Munyu nɛ e tu wɔ lɔ. Nɔ nɛ ngɛ gospel fia. O na, ní komɛ ngɛ nɛ sɛ nɛ wa hyɛ o. Ko hyɛ ngmami ɔ mi o. Taflatsɛ, nyumuhi ko na nyumuhi nɛ na a ji ní ngwangwangwangwai. King Solomon kɛ ní ko, o na yi abɔ nɛ ngɛ a dɛ. Do na yo ko nɛ a tsɛɛ Bible nɛ a ke e ngɛ hunohi abɔ e ke. A ke Bible ke mo jamɛ a yo, a juama ji mo. Se i nɛ nɛ Bible tsɛ nyumu ko a juama hyɛ. Which is nyumu lɛɛ ngɛ he wami nɛ nyɛɛ nɛ peeɔ jamɛ a níhi. Yo nyumu lɛɛ lɛ bɔɔ ma. King Solomon, a ke lɛ ji the wisest man. Mo yo abɔ nɛ ngɛ dɛ, kɛ girlfriend abɔ nɛ ngɛ dɛ a. Mo check nɛmɛ kulaa nɛ ngɛ great ngɛ Bible mɛ. Nɔ a ke mo ko be ngɛ yo a ke. Kala ma wo nyɛmɛ. Oh! Ke nɛ ma wo nyɛmɛ ma wo. E bi mo question, e ke ma wo. Oh, ma wo enyɔ, ma wo. Kɛkɛ nɛ ma wo bi. Tabi mo nɛ ba choose ma mo, mo tsɔ ba choose ɔ e. Lo bi lɛ. A ke nyɛ mo ba wo. Ami o. Nene sika ma su nya, nene he wa ma su nya ma wo. Yoo, Amanye. Empress Gift munyu nɔ. Munyu he o. Tswa nakai. Je nɛ mi o. Nɔ ní ngɛ mi je ɔ, sanfie fɛɛ sanfie nɛ bleɔ tsu, sanfie nɛ bleɔ tsu fɛɛ tsu nya, tse ma sanfie a tsɛ lɛ master key. Se tsu fɛɛ tsu nɛ key fɛɛ key bleɔ, tse ma tsu a na klɔklɔ a na ko e hí, e ba puɛ jɔ, e ba nyɛ wa jɔ a tene ta nue. Ja ji bɔ ní nyumu kɛ yo ngɛ. Nyumu, bɔ ní Mawu bɔ lɛ je ɔ, nyumu be nyɛ kɛ yo kake ba hi si gble. Wɔ nɛ wa kɛ ní komɛ fo marriage blɛfo li a ní komɛ court ba muɔ wa he nɛ wa kɛ fɛ wa he. Se adesa ji wɔ. O ba ma yo wu, o yo mɔ nɛ. Ligbi ɔ nɛ o ya da si nɛ o ya pee jamɛ a, yes I do, yes I do. Nɔ ko ba da hili nɔ. Nɛ o ba kɔ po ba ke, ei. Mɛni nɛ ngɛ ni ya we dɛ. Nɔ nɛ de ɔ, e de we ya ya. Kɔlɔ mo lɛ. Masa, adesa ji wɔ. Wa dɛ. Tɔ ngɔ wa yi. No yɛ mi ble nɛ mi ya ke ma je lɛ ko osɔfo, aloo tapi osɔfo, aloo e ngɛ gospel fɛfɛɛ gospel. Adesa e ngɛ jɔɛ tsɔɔ. No yɛ nɔ nɛ ngɛ de ko ní kase nɛ ngɛ mi je ɔ, e tsɔɔ kaa marriage ɔ lɛ ɔ, ke o huno, a li nɔ nɛ a pue bɔ nɛ e ba. Kɛkɛ lɛ. Lɛ ke yi ɔ mi ɔ, tsa na ne de. Oho, e ke marriage. E ke marriage we both sides. Mo nyumu kɛ o yo ya pue bɔ, kɛ mo nyumu ya pue. Mo lɛ hu. Yo lɛ sɛ ne pue. Ye nyumi mɛ. Mo nyumu kɛ o yo ya pue bɔ. I kpa pɛ, o mi kili ko fu. Yo lɛ ja. Yo kɛ lɛ pue, yo pue. E dabi, dabi, dabi. Nyumu, yo ko pue yo. Bible ke a juama ji o. Mo ko ya he ko, wa ma mo nɔ ní tsumi ɔ. Kaa mɛ ní de mo, wa kɛ je V Pub ngɛ Lower Prampram. Mo ko ya he ko. Wa ma wo Rafenzi, Dangme no bi e la ko. Kɛ ya, kɛ po wa he piɔ tɔɔ nɛ lɔ wa kpale kɛ ba. Mɛni mi tɔ ma bɔɔli. Mi tɔ ma bɔɔli. Mɛni mi tɔ ma bɔɔli. Mi tɔ ma bɔɔli. Mɛni mi tɔ ma. I don't know maths, but I go fit count that money. I don't know science, but I go fit preg that shorty. We all get class, but I'm out here making that moolah. Cedis no be bad, but you for make we talk in dollars, dollars. Mi tɔ ma bɔɔli, I work too hard for the money. Smelling so good like say nigga dey bath in the Jami. And I'm sitting on brodo, sitting on brodo like sesame. That be the reason. The reason your girlfriend obsessed with me. Ana Shada, ana Yoni, ana ya school. Be mini. Ana Shada, ana Yoni, ana ya school. Man, Beat on my body. Beat on my body. Man, beat on my body. Beat on my body. Man, beat on my All those days for the sun top. The job sef, man no dey see top. The suit and tie kinda look so fly, but the pay deɛ, man no dey see sef. But today deɛ, the way man go drink some chill beer. I go ball in the grease, Charlie, fuck the degree. We out here talking real papers. You looking at me? Woo! Crack me balling. See, if I pour drink for your top and then now I'm not saying sorry. Woo! I know my boss writing me the letter, but me, I quit already. Charlie, make I call my nigga, man, and then we go drink some Remy. Ana Shada, ana Yoni, ana ya school. Be mini. Ana Shada, ana Yoni, ana ya school. Man, Beat on my body. Beat on my body. Man, beat on my body. Beat on my body. Ye yi nɔ ngɛ na mwɔnɛ ɔ fine, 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 fine ɔ. High Grade Beauty Parlour. Mɛ la pee yi nɔ. Si a CEO nɛ a le lɛ kaa Ayɛmle, Ayɛmle Mua. Lɛ pee ye yi nɔ nɛ. Ye makeup hu. Facials face. Enɔ lɛ na. Facials face. Lɛ pee ye makeup ɔ nɛ. Ní tsumi ɔ nɛ wa ngɛ tsue ɔ, e tsɛ Tɛi Osa Mɛnsa nɛ wa le lɛ kaa Osa nɛ ɔ ngɛ Canada, wa na mo kaa o ngɛ ní tsumi ɔ se piɛ. Corridor Photos nɛ ngɛ Australia, mɛ wa ngɛ ní tsumi nɛ ɔ piɛ. Concept Multimedia nɛ ngɛ South Africa, mɛ wa ngɛ ní tsumi ɔ piɛ. Divie Radio ngɛ South Africa, mɛ hu a wo ní tsumi nɛ ɔ live ngɛ South Kɔlɔ, Dangme ni kulaa nɛ ngɛ South Africa. Mwɔnɛ ɔ nyɛ na kaa wa kɛ nyɛ lɛ ngɛ ní ɔ tsue. VPAP a CEO nɛ a tsɛɛ lɛ ke Shoto. Tsɛko Shoto lɛ ha wɔ he blɔ lɛ wa wo ní tsumi ɔ kɛ ba ha mo nɛ. Ngɛ VPAP Lower Prampram. Wa wo ní tsumi ɔ kɛ ma ba nyagbe nɔ, kɛ ngɛ nyagbe ba, kɛ ngɛ nyagbe ba, kɛ ngɛ nyagbe ba. Lɛ, e tsɛ TBC. Last week, wa tu o platform he munyu ko nɛ a tsɛɛ lɛ Lafia Liyawe. Kɔlɔ kaa mo tsɛ o ngɛ we ɔ mi mwɔnɛ ɔ, o ma suɔ kaa o de wa hyɛlihi about Lafia Lihi. Okay. O pee nɔ saminya lɛ ma na Prime City TVC kɛ jamɛ a blɔnya tumi nɛ a pee ha mi kɛ mwɔnɛ ɔ blɔnya nɛ a ha mi kaa ma tu munyu kɛ kɔ Lafia Liyawe. Lafia Liyawe ji program ko nɛ amtsɛ ba hi si ní na kaa kɛ kɔ branding nɛ wa ye de kulaa he ɔ. At least every artist nɛ o ngɛ sa nɛ o hi profile nɛ ke nɔ ko ngɛ mo hla, ke e search mo nɛ a kaa, oh, asimasi nɛ ɔ nɛ, he nɛ e je nɛ ɔ nɛ, ní nɛ e peeɔ nɛ ɔ nɛ. Kɛkɛ kɔlɔ hu e ma ta o branding ɔ lɛ, ke i check nɛ a kaa wa Ga Dangme artist ɔmɛ a be jamɛ a ní kɔlɔmɛ. O na, nɛ a kaa no, ke jamɛ lɛ, lɛ ma wo nɔ ko kɛ ba, let me think outside the box, nɛ ma ha mɛ some opportunity nɛ, like, ma wo mɛ kɛ fɔ jamɛ a blɔ nɔ, lɛ ba kaa ma create some idea ko nɛ ma wo jamɛ a Lafia Liyawe kɛ ba nɛ a wo a profile kɛ mɛni a biɛ nitsɛ nɛ a kɛ le mɛ, a mami mɛ, a fɔli a biɛ, kɛ he nɛ a ya school ngɛ, ní tsumi nɛ a ngɛ tsue, aside music nɛ a ngɛ pee, be mi nɛ a kɛ start a music peemi. Ɛhɛɛ, nɛ ma ba kɔlɔ kaa nyɛ kɛkɛ, ami tsɛ kaka send mi o, ami tsɛ ma pee mi, nɛ ma dla ma kɛ fɔ e blɔ nɔ kɛkɛ, pee mi nɛ kɛ fɔ ye page ɔ nɔ. Okay. Kɔlɔ ji Lafia Liyawe idea ɔ nɛ. Yo, kaa bɔ nɛ o le ɔ, last week wa tu he munyu. Mwɔnɛ ɔ, ngɛ enɛ ɔ, mwɔnɛ ɔ wa ma profile wa Dangme artist ɔ komɛ, tsɔɔ nakai e ji nɔ́ nɛ e hi. Wa ma profile wa nyɛmi yo nɛ a le lɛ Lady Chris. Wɔ nihi fuu wa li nɔ́ ko kɛ je he, but mwɔnɛ ɔ ngɛ profile mi ɔ, o maa le wa nyɛmi yo Lady Chris nɛ wa ye tsɛ ɔ, wa le lɛ wa wo ɔ, o maa le about lɛ. Etsɛ So, o le about Lafia Lia we nɔ? Oh, well, I know it. I know it. Se e hyɛ ma. O hyɛ. Lɛ nɔ́ ko nɛ wa nyɛmi nyumu ɔ ngɛ pee, mɛni o susu ngɛ? Oh, well, nɔ́ tsuo kpakpa nɛ o tsɛɔ lɛ. Emi ma de lɛ ke nine ko bɔ mɔde nɛ o ya nɔ. Nɔ́ fɛɛ nɔ́ ko shi jɛmɛ lɛ e wa. Se with hard work and determination, nɔ́ nɛ o ngɛ hlae ɔ ba nɛ o nyɛ ba suɔmi we. Charlie, kudos. Mawu nɛ jɔɔ mo. Mawu nɛ jɔɔ wɔ kulaa. Kaa benɛ last week ɔ, wa bɔ, wa wo e nine nɔ. Wa fu e nine kpa. Kaa e ngɛ made bɔe, mwɔnɛ ɔ nɛ ngɛ Ras TV se ɔ, o ngɛ made bɔe ha wa Dangme artist ɔmɛ, DJ So. I kpa mɛ piɔ, o ngɛ o hí la mɛ fia lo? Oh. Dangme la mi ɔmɛ. DJ So ma fia Dangme la mɛ, kɔlɛ DJ So. Dangme la mi ɔmɛ lɛɛ anɔkuale. Nɔ́ nɛmɛ nɛ a le Touch P mɛ, Chikali mɛ, ní nɛmɛ. O tsɛ biɛ Chikali. Wa ngɛ fia mwɔnɛ mwɔnɛ, la kpakpa, mwɔnɛ kua ya, ni ɔmɛ nɛ ngɛ, nɔ́ ngɛ kaa demand and supply. Nɔ́ nɛ ni ɔmɛ ngɛ hlae ɔ, nɔ́ nɛ ba fia ha mɛ. Yɛ la ko kaa, la nɛ blema, ye ji ko si po nɛ, a nyɛmi kai wɔ se, kɔ ya program nɔ bu e fia, e ba te yo mo wi shi ni shi, o ba nɔ fɔ nɔ kɛ fɔ ngɛ ba nɔ gbla mɛ. La kpakpa e fɔ shi, wa ngɛ wa nyɛmi mɔ mɛ de ki, nyɛ pee la kpakpa, DJs wa ba fia. Nɔ mi ni ji nyɛ problem. Nyɛ pee la kpakpa, wa ba fia. DJs ɔmɛ, kaa ma fee loko ji wa ma, wa kɛ wa ní tsumi ma ba nya gbe. Gome Award, Gome Award. Mwɔnɛ ɔ wa ma fia mɛ. Wa ma fia mɛ nɛ a de wɔ ke o ngɛ lejɛ ɔ nɛ o ngɛ hlae nɛ o pick form, o hlae nɛ o le bɔ nɛ ní tsumi ɔ ma ya ha. Wa ma fia mɛ kɛkɛ nɔ́ fɛɛ nɔ́ ko question nɛ o ngɛ hlae nɛ wa bi mɛ ɔ, wa ma. Kaa benɛ i de nyɛ, wa yɛlihi. Gome Award, mwɔnɛ ɔ wa kɛ organizer kake ma tu munyu nɛ de wɔ nɔ́ fɛɛ nɔ́ ko nɛ sa kaa wa nu. Kɔlɔ Manyɛ Oseku. Oseku. Yes, Manyɛ Maki. I nyɛ o he kɛ ba Dangme Showbiz nɔ ngɛ Prime City TV nɔ gbɔkuɛ nɔ. Oh, mi da bo shi, mi da bo shi, mi da bo shi, oyiwaladɔŋŋ. I kpa bo ma nyɛ ma de wɔ nɔ́ ko kɛ kɔ o he kɛ Gome Award he lo? Oh, fine, yoo. Shikome ekohu, mi gbɛɛ ji Oseku Manyɛ. Presenter kɛ ha online program nɛ a tsɛɔ lɛ Oseku. No sɛ hu ɛ, i feɔ MC. No sɛ hu ɛ, mi ji the PRO kɛ ha Gome Awards 2021. Okay. Yoo lɛ, wa na flyers komɛ nɛ a je kpo kaa Sunday nɛ ma nɔ, nyɛ ngɛ event ko, ma nyɛ ma ha wɔ bɔ nɛ níhi ma ya nɔ ha. Ofainɛ yoo, Manyɛ Maki o se a ma shikome ekohu nɛ oyiwaladɔŋŋ Prime City akɛ a wo nɛkɛ he gbɛ. Anɛ ma draw a mi quick. O na ke shi be pii ɛ ke Gamɛi, Gadangme bi fee ní, a yɔse amɛ nifeemɔ kɛ ha Gadangme development aloo Ghana. No hewɔ Gome Awards nɛ ji Envision Africa Media Hub, organizers of Gome Awards. Young boys, bɔ le oblantai nɛ amɛ ba together nɛ amɛ kɔ mɔ nɛ a baa fee nɛ a baa jɔɔ nɛkɛ Gadangme bi nɛ amɛ bɔ mɔde kɛ ha Ga nɔ ya, Dangme nɔ ya. Wɔ Sunday nɛ baa ba nɛ nɔ nɛ ji 2nd May, Gome Awards 2021. Wɔ kɛ e shɛ be nɛ sa nɛ wɔ unveil wɔ new plaque nɛ wɔ fee. Gome Awards, nyɛ fɛɛ nyɛ le akɛ shi wɔ je shi 2019. Yeah. Ni 2019, oblahii fioo nɛ amɛ je mi wɔ, e ya ba lɛ akɛ wɔ plaque ɛ ya fee tso. Shi afi nɛɛ Yehowa fee wɔ tso mɔ, wɔ na new plaque, wɔ na new designers nɛ fee plaque ɛ e he. Wɔ Sunday nɛɛ, wɔ baa jie plaque ɛ ko, first one, no ji klɛŋklɛŋ. Nɔ nɛ ji enyɔ, wɔ kɛɛ, bo Dangme nyo, bo Ada nyo, bo Krɔbo nyo, bo Ga nyo, bo La nyo, bo Osu nyo. So far as nɛ Gadangme nyo ji bo ɛ, e shɛ be nɛ sa nɛ o file in. E shɛ be nɛ sa nɛ o file in. Nɔ nɛ ji, o feɔ lala ji o, entrepreneur ji bo ji o, nɔ fɛɛ nɔ nɛ o feɔ nɛ Gadangme, e ya yi ɔ. Manyɛ, o ma de ke o line ɔ mi tsɔ we ha wɔ. Hello, Manyɛ. Lɛ ji kaa wa, Manyɛ e lion e mi tsɛ we ha wɔ. Manyɛ, o ngɛ wae nue lo? Yoo, kaa bɔ nɛ wa de momo ɔ, Gome Award a munyu tulɔ kake lɛ wa kɛ lɛ jaje ɔ nɛ. Nɛ ngɛ wɔ dee about Gome Award nɛ e maa ba nɔ kɛ Sunday nɔ program nɛ a ngɛ, se e je sisi. Ma na wa network ɔ e po we kpakpa, kɔlɔ ke be nɛ yɔɔ wa ma kɛ su mo ngɛ Dangme Showbiz nɔ, Prime City TV. Wa ngɛ wa ní tsumi ɔ kɛ ngɛ nyagbe ba nɔuu, wa ní tsumi ɔ kɛ nyagbe ba. Etsɛ TVC, yeah. Wa nu kaa o ngɛ program ko, o ma nyɛ ma de wɔ. Ah, okay. Kɛ kɔ he. 29th May, nɛ ji hlami nɛ kpalɔ ma sɛ mi. Lɔ kɛ program nɛ ji Rep Your Jersey. E ba nɔ daa jeha. Jeha nɔ maa ba nɔ ngɛ Akwaaba Pub ngɛ Kasseh Adan. Kɔlɔ jamɛ a ligbi ɔ ji ligbi nɛ ma fia Champions League final. Kɔlɔ ma wo TV ngua kpo nitsɛ nitsɛ kɛ fo sɛ ma je final. Nana se hu DJ si ma je wa ja, DJ kaa DJ Wizzy, Unstoppable DJ Liberty. Ma so kaa DJ so hu lɛ wa pass through wɔ, nɛ Prime City bi nɛ. E wa pee mi nɛ, e wa support wɔ massive. Lɛ ko be jersey ɔ ko nɛ. Oh, ma ba. Se ma yi fɛ wo kaa ma wo jersey ɔ kɛ be ni, e ba. Oh, wa ba ba. DJ so. Wa ní tsumi ɔ kɛ nyagbe ba nɔ ngɛ nɔ ko ngɛ. Oh. Wa se munyu. Awɛ, i be nɔ ko ma de mo se, kaa mɛni wa bra de ɔ. 29 fɔ wa ba, wa ba fie se, konɛ program ɔ nɛ e pee mi e ya nɔ. Wa kɛ wo wa e sɔsɔe kɛ. Nɔ ko ji ma kɛ munyu ɔ ba, i ngɛ la nɛ ma da ni komɛ shi. Ma da ye boss kɛ ye manager nɛ ji Aaron Akwete Botchway, nɛ wa tsɛɔ lɛ Rooney Rooney, lɛ ji ye boss, nɛ ji CEO of Prime City TV. Ma da ye boss ko kake shi nɛ ji Obidi, wa senior cameraman, Obidi One. Obidi One, Obidi One, kɛ Gracious mɛ. Ma da mɛ tsuaa, ma da team ɔ tsuaa shi kɛ Dɔwenya bi, Jerusalem Boys, Dɔwenya Adikokpɔn Boys ɔ mɛ tsuaa. I da mɛ shi, i da ye fans tsuaa shi. O ba nyɛ follow DJ So ngɛ Facebook, ngɛ So's Beat Full House, So's Beat Full House. Kɛ ji kaa ala ni o organize event, aloo na ya party, program fɛɛ program. Akɔ ye bi, no ngɛ sound system, ultra modern sound system. La ni o program ɔ nɛ e ya nɔ fine bɔ. O ba nyɛ fea wa number nɛ 0542 694975. Ma kpale ti mi ekohu, 0542 694975. Wa ngɛ Dɔwenya ngɛ Afienya Junction nɔ. Lejɛ nɛ wa ngɛ o pee nɔ. Enɛ lɛ full advert lɛ DJ So ba pee lɛ, etsɛ TVC. Wɔ ngɛ last words ko nɔ ma ha. Oh, ye last word ngɛ ji, kɛ ya CEO of Prime City TV, etsɛ Rooney, wa ke o tsumi kɛ ní tsumi kpakpa nɛ o ngɛ tsue ha Dangme zugba. Wa he yi kaa o koni be jɔɔ, wa ma tsu ní kpakpa, wa ma jo yi. Ke o ngɛ Ras TVC Ofure la, o ya Facebook, Ras TVC Ofure. Aloo ke ye page ɔ, RTO Medium. Aloo o ma ya Instagram, RTO Medium, YouTube, RTO Medium. Aloo ye personal blog site, rtomedium.com. Aloo ke o la ma reach me on email ɔ, rastvcofure@gmail.com. Aloo o ma tsɛ number, 0249 809519, 0249 809519. Yoo, nyɛmimɛ, nyɛmimɛ. Wa DJ So kɛ etsɛ TBC, wa na nyɛ si wa wɛɛ. Mwɔnɛ ɔ ní tsumi ɔ, mo tsɔ ma na kaa bɔ nɛ i de mo ɔ, e ja lɛ ya, mwɔnɛ ɔ ní tsumi ɔ ngɛ e ya kpa ko kulaa. Like ma na wa sponsors si kulaa si. Wa etsɛ Enoch T Mensah, AKA Osa nɛ je Canada. Ke bo ní tsumi ɔ hyɛ daa nɔ ko, wa na mo si, wa Concept Multimedia nɛ a ngɛ South Africa, mɛ hu a piɛ ní tsumi nɛ ɔ he. Corridor Photos nɛ a ngɛ Australia, mɛ hu a piɛ ní tsumi nɛ ɔ se. High Grade Beauty Salon, Mabel Ayete, AKA Ayemle, Ayemle, mwɔnɛ ɔ li na bi ɔ, AKA Ayemle, lɛ lɛ pee ye yi ɔ mi fine, fine, fine lɔ ngɛ yɛ ɔ nɛ, ye makeup, daa nɔ ko makeup nɔ li ma gba, ba wa wɛ ja. Ye makeup nɛ pee Facial's Face, yes, mwɔnɛ ɔ li na Facial's Face ngɛ Instagram, ngɛ Facebook, Naa Dromo, ke o follow lɛ, e maa pee ha mo. Wa, mwɔnɛ ɔ ní tsumi ɔ wa kɛ ba live kɛ je V-Pub, Lower Prampram. Lɛ e tsɛ Shoto, e tsɛ Shoto, wa CEO ɔ, lɛ lɛ ha wɔ blɔ nya nɛ ɔ lɛ wa ní tsumi ɔ kɛ ba. Ní tsumi nɛ ɔ, a wo lɛ live ngɛ Divier Radio, Divier Radio, South Africa. Divier Radio, South Africa, a wo ní tsumi ɔ live kɛ ba. Ami ní wo ní tsumi ɔ kɛ ba ha mo, a tsɛ mi Irene Amaki, Dangme Showbiz Manyɛ. O ma nyɛ ma follow mi ngɛ Instagram, Irene_Amaki. Mo subscribe kɛ ha wa YouTube channel ɔ, mo like wa page ɔ. Wa ma wo hla kɛ je wa nyɛmi yo Lady Chris ngɔ. Lɛ ke wa ba, wa kɛ ní tsumi ɔ ma kpa sa si. Oh, ye fo yo ai ko. Ya e o. yeli nyɛ. E ngɔ ye nya ye gba jɔ na ota ní tsumi ɔ he nɛ wa kɛ kpa sa si. Kaa bɔ nɛ o le ɔ, Dangme Showbiz baa nɔ hɔ gbɔkuɛ ngɛ Prime City TV nɔ. Shout out kɛ ha ye cameraman, Obidi Pobidi, Obidi, I see you. Etsɛ Gracious. Nyɛ tsɔ kulaa nɛ nyɛ ngɛ Spartan, Elmoni, Eric, Promise, oh, chale, nyɛ ngɛ Made bɔ, Rahel, chale. Until next week ɔ, o pi le be nɛ wa pia, hiɛ ɔ nɔuu, hiɛ ɔ nɔuu. Bye bye. Oh, ye fɔ yo ai ko. Ya e o. Rapper naba, ofeli ga sɛ mi na ziyazo. Come with money ka sɛ kudi yazo. Yeah, itezi manki nɛ nɔ ko nɛ ma tsɛ, ko nɛ ka ze tsɛ jimpo nɛ wɔ wa kpɛ. Ye nane o ni nyɛ we nɛ ma pɛ. Ka pɔ ni kɛ ma si ngwe ko si ne fɛ. You are me usu mem di yango fɔ kɛ be ne.